curso di siman, gustosamente lo mi sòru pa henter un pakete wòrdu mandá. No solamente management letter, pero tambe aangifte di polisnan ku a wòrdu hasi i tambe interne raportenan. Tur eseinan nos tini i gustosamente nos dispuesto pa manda nan henter e pakete aki pa Parlamento. Danki señora. Danki señor Silvania. Señora Presidente. Señora McWilliam, segun mi señora Pauletta primi prome ku bo. Di mi ta kora. Di mi ta kora. Señora Presidente, e kos aki ta inaseptabel. Nos ta tratando un tema demasiado importante, anto ku minister bin ta bisa mi ku e no tin e dokumentonan aki. Ta meskos ku minister a bin Parlamento ku man ku pia. E ta inaseptabel un minister ku mi ta ferwagt ku ta kundig i responsabel ke men ami ta stel voor pa schorsen reunion ki te ora nos haña e dokumentonan. E ta demasiado importante. Si nos ke alsa i bai riba un nivel i diskutí riba kosnan inhoudelijk manera e komunikado di prensa aki ku minister ta bisa pará riba dje ku tin dokumentonan. Ke men mi ta ferwagt ku nos ta haña nan promé ku e reunion kuminsá. Nos ta schorsen. Señora Pauletta. Danki, señora presidente. Señora presidente, mi ta haña lamentabel e kontesta di minister. Un miembro di parlamento por hasi petishon pa ku dokumentashonnan ki ora e ta deseá esei. P'esei nos ta miembro di parlamento. I pa mi risibí ku di un minister ku supuestamente a prepará pa e reunion aki ku dokumentonan ku e ta basa su desishon riba dje e no tin nan parat ku e por fasilitá miembronan di parlamento ta un bèrgwensa simplemente den e sala aki i un insulto pa e inteligensia di e kolegio aki. Dus mi ta pidi minister, mi ta sostené e desishon si nos mester keda te diesdos or pasobra ta dos dia mas falta pa e desishon aki drenta na vigor. Dus e minister mester bai su kantor, buska den tur lachi, piki pieu den tur doshei p'e duna nos e dokumentonan ku el a bisa ku e lo fasilitá. Ami ta keda sintá aki den te diesdos or warda minister hasi esei. Dus mi ta warda e schorsing pa minister por bai buska e dokumentonan ku el a primintí pa e sala aki. Danki señora Pauletta. Señor Osepa. Danki señora presidente. E gran pregunta ta di mes, kiko ta wijsheid? Kiko ta wijsheid? Ya? Dus, anto e ora mi tin ku pone e posishon di unda Partido Nashonal ta pará di e asuntu aki. Anto esei, señora presidente, mi no ta helemaal, mi no ta helemaal pafó di esei, pasobra ta bin un punto riba mesa ku mi tin ku overleg bon ku mi frakshon kon kon nos ta hasi esei. Anto mi no ta completamente pafó di esei. Dus mi ta kere cu wijsheid ta, mirando e cayente di e debate, cu riba e punto aki prome cu bai yega na un votacion of decision, cu nos paña un of dos minuut pa mi pa mi stem af prome. Danki. Danki señor Rosepa. E ora mi ta buta e punto di señora McWilliam na votacion. Tin sosten? Señora Presidente, ki ta e punto di señora McWilliam? Pa schors e reunion. Cuanto tempo? Te ki ora? Señora Voorzitter, por por Ok, mi ta formula un kere, tiki mas mi mihor? ta kere pa nos por delibera cu señor Minister, chi cinco minuut. Ok. Tin sosten? Nos por vota riba dje? Ok. Mi ta schors dje cinco minuut. Bon, so nan tur felis tardi di aki nan na Hulanda bosnan, felismente na Kòrsou. No tabata un reunion òf un un programa programá, pero debí na ora mi a kuminsá skibi awe riba Facebook relashoná ku e reunion aki, mi a haña asina hopi hende ta puntra ku si nos. Kon nan por wak, kon nan por sa ki ora ta reunion ta, m'a disidí na hink'é den aire pa bosnan. Nos ta den ora di normalmente e programa di Tico Vos, pero nos ta mantené esaki un ratu mas den aire wak te kon leu i ki direkshon e reunion aki ta bai. Bo mes por a mira kaba ku no ta kos ku, komo ta bisa, no ta kos, no, e kos no a kuminsá riba un un tono informativo, nan mi bisa di un forma ku komunidat lo por saka algu for dje, pero ya, esaki ta lokual ku bo por spera nos ta bin haña awe den parlamento. Mi no sa te kon leu nos lo saka un kos konkreto for di den reunion públiko aki, mi ta spera si, pasobra tin hopi pregunta, hopi pregunta, e kaheranan di ontvanger ei ta keda un tópiko kayente, pero lòs di esei tin mas tópikonan, tin mas puntonan mi ta haña ku mester por deliberá riba nan e asuntu di kitamentu di sèn kèsh for di ontvanger ei. Awor di kita esei nan toko bo nan paga bo belasting, mi ta kere ta dia ku nan por puntra minister riba esaki. Por puntra minister kita bira su maneho konkretamente pa bap. Una bes minister ta ei, minister mester por splika ora ei kita bira su maneho konkretamente pa bap. No lubida ku algun luna pasá Den un entrevista nos tabata tin ku minister, m'a hasi minister e pregunta ku si dado kaso su maneho no ta pa protehá hendenan ku ta ku ta traha na bap, anto m'a menshoná meneer e meneer direktor su nòmber ta Casper ta Casper su mi sa Casper mi sa kòrda su nòmber su fam, anto minister bisa mi ku ta hendenan di man ke pone broyo, bo ta kòrda e kontesta ke el a na mi e tempu ei? También awe ta dia pa parlamento hasi e pregunta aki, mi ta kere. Giovanni Rollins tin un bista wak bo WhatsApp. Um, pasobra tin kosnan sigur hopi interesante i importante pa splika riba e dia di awe aya den parlamento. Di mes por a spera si ku ta kuminsá riba e tono aki, dikon pasobra ku e minister ya a, na mi bisa minister ya a yama afó un tiki riba Facebook pa pa como ta bisa pa cu e reunion aki. Hombre mi ta wak bo pero mi ta mira bo pero mi no ta mira bo. San internet ta malo amo. Cansa mi amo. Eh eh. Ki castigo bo santi anto? Si e minister mes a yama hopi afo pa cu e reunion aki. El a skibi diferente cos y tag parlamentarionan den dje, tanto McWilliam como señora Pauletta. Um, el a tag nan den dje, pero, pero um, ya, e bai ben riba Facebook y mi sa que ta yuda e comunidad pa bira mas sabí con maneho ta. No lubida cu gobierno no tin un programa di gobernacion ainda. Nan tin un acuerdo di gobernacion, pero no tin un programa di gobernacion ainda. Consecuentemente, nan mester por splica mas di esaki. Um, M'a subi mene su Facebook aki nanan. Na e wata mene subi di aki? Me ken? Ompi konta, bo tambe ta siga reunion. Seso, aki tin. Konta ku boso. Tranquilo. Tranquilo aki banda nai. Konta banda di Bonaire ei. Bonaire ta dushi, tranquilo, ha. Para ta kanta, Johanna ta kana. Tja. Kon nan ta sosodé, manera nan tin ku sosodé. Sigur, sigur. Laga mi mustra nos hende nan un ratu aki nanan. Ate aki awe mi ainda trobe. M'a lanta gloria mi kurpa i hasi mi orashon. Awe mi enfrenta na Staten Ana Maria Giselle McWilliam. Pero no ta tin kandela si. Komo di? No ta tin kandela. No, e e kos a kuminsá manera ku e kos el a bira manera ku nan tin bieu no tin palabra ta bisa koe um um bieu no tin furi mas bango. Sí, amo. Sí, sí, sí. Mi dia ta bin documentá. Sí. Mi Pero tambe a nada. spera que mi tambe a spera que lo a bin documentá pasobra el a mustra riba Facebook ku den pasado tabata tin entregamentu di keho etcetera. E kehonan Sí, a toch. a kore, nos mes a publiká nan. Ke men di nos a keda straño di mira ku e reunion a kuminsá asina aki. Mi ta mi a mi Te- abo ta kere reunion ta bira mas kayente ki ratu? A mi sa, wak ki nan di kuné, bai, ba, ba, pedi den bai, bai, bai buska e dokumentonan. Asina Ana Maria di kuné tòg. Si Nan nan ke, sforse bai buska dokumento òf kiko? si nan ke bai buska dokumentonan, pero um, komo ta bisa, nan tin ku vota e ora ei si e kos ei por tuma lugá si òf nò. Ke men tin ku vota si e por bai tuma buska dokumentonan si òf nò. Awor, nashonal, si bo mira awor, Ay, no. Mi amigo Ay, no. Sheldon, mi amigo Sheldon, Wat is sorry. wijsheid? Sorry, wat is No lanta wijsheid? mes, keda sintá, keda sintá, no lanta. Sea bo ta Sheldon, ni sostené cari. e hombu, o bo no ta sostené. No, pero bo sa ki e kokita, e kokita tende. MFK a ataká nos algun dianan aki, nos ta tin nos ta den klinchi un poko, pero ya um, ke men ki nos ta hasi awor aki, nos ta pone sla bek of nos ta laga e kos sigui bai? Sí, no. E tin ku bai, e tin ku bai kòmbersá ku su hendenan. Pero Sa, te bo so te hombre. den, mi, mi a chance wata ken tur tei. No, um, mami tende señora McQuillan of ta un di nan a bisa ku ta tur hende tei. Mi no sa ken ken a keda sin reunion awe atrobe. So, eigenlijk ta masha usual ku parlamentarionan no ta bin reunion. Anto, kualke bon bo tin diestres den koalishon ta mindi si bo ta yega djesun masha fácil mes pa bo pa bo pa bo tin quorum no. Sí, no. Ta bo haci hende Anke bo santa ahí den. Que men anke e Gibi un reunion bai, aki ta Gibi lo oposishon a keda, pidi. Gibi a bai reunion ayera, Gibi a keda drumi. Ta tin Ken? reunion. Ke bo di? Ta tin un reunion di farándula ayera ku minister pa haci pe kun bin. Si pek no habló na reunion, m'a komendé ku um, um, tio Johnny tabata sali kada sinku minuut bai telefòn bin bèk, despues el a bai pèrdè. En bin mas. Um, si, m'a komendé ku e minister interino, señor Fer, Sè, ja, minister interino, sè, e sè, sè. ambtenaar minister interino. Sè, pero ta ambtenaar bo ta, bo, pero bo mester bo minister bèk bo op, si. Sí, Minister, no sí, keda sin sí, di sí, ambtenaar, bo ta sí. keda mane bon bokati, en tu slag, a mi no, bo no tin ni arte ni parte, bo no bas nada. Ta bo ta Korekto. tuma desishon, ta bo te homber. Korekto. I preguntanan klave ku a bin dilanti a keda sin wòrdu kontestá. Pero anke di otro banda mi ta bisa si ompi ku ta e gana di farándula aki mes su falta, bo sa. Pa mi no ta, no ta, no ta, mi menos falta, nan mes falta. Pasobra nan no ta uní. Sí, sí, sí. Nan no ta uní, por eso nan a bin metin ku nan ta bai. Esei te kono, bo keda sin den nano. Ose ene Sí. ku mester a kombersá kuné, ka bisa bo ke ta bin un bin ke men reunion Anto, para toch. kon e petishon pa reunion a bai? Ta minister mes a bisa nan via via pa pidi e reunion, pa pidi e reunion. Sí. Asina e kos a bai. Ah, bo. Bo ta kiti Anto bo pasa keda ho. sin blo. Ta kiti pasa ho. Ya, nan no pasa, pero nan te keda será. Baten de voice nan toch? E e e Sí, sí. e ke me e e casamento nan tur ta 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 tabata bon bon. Aha. I nada no ta pasa significa ku Jules tin un kuminsá traha bek. Sí, nada, ya, habri tu kono, mano. Ke casamento Sí. nada bon bon, tu kota bon bon areno. Sí, bo komende ke men di, mi ta imagina ku bo sa ninga ni pone jet set. Sea, ya, sí, sowieso, no? Pero Sea, no? bou de circunstancia nan ku tin, e medida nan ku tin awor ki bon, bon bo hasié. Bon ta bay dal bo curpa, e pera e tiki chipi chipi ku bo tin, sabiendo ku e vlieging ta subi mes. Ke men bo no ni salve bo gasto na na manera ke ku nan ta hinka de otro awor aki. Dus. Sí. Vamos. Sí, esei ta, esei ta berdad. Pero bo ta kere reunion ki ta para ora nan bin bek? Mi ta kere reunion ta para, no. Mi ta kere nan, nan, nan ta schors por ta, si nan ta sabí, laga minister bai busca documento nan bin bek. Sí. Anto pa nan, pa nan sigui. Um, m'a comprende cu tin un mocion di desconfiansa pa subi mesa mas lat, pero a m'a conta cabeza y segun mi mocion ta bay pasa, no. Sí. Awor bo por subié, anto laga e minister duna contesta, anto bai e bek, mane Alison di. Sí, bo ta, no, bo ta, bo ta, no, no, simpel. Awor, awor, bon, awor tur hende ta candela, nan tin yen pregunta pa e minister. Sí, sí, sí. Consecuentemente, ora e minister haña mene un 200, 300 pregunta nan, e ta bisa, mi tin mester tres siman pa contesta. Den tres siman e ta kita tur hende for ontvanger, limpia ontvanger completo, bin bek bin contesta bo nechi nechi. Ba keda Ja, ba de den tres bom siman no pa yiu hende. Eh, eh. Ba como de simpel. Awo awo tin gaita pe ku baki no? Mhm. Hombre, ah no, ta ku chef ta wa su cara a manera sera. Ya pasa Giovanni ento. Giovanni no Mane. un job. Giovanni ta bezig ta, awor Giovanni ta bezig ta pleister. Ja. So, mi tin, mi tin un Alright, camera vamos. pone riba. Tin un camera pone banda nan pa wak kiko ta. Sí, sí, ta sluip no, ta sluip no. Tja. El a kabilante su muralla, tin Johnny Cake weekend aki. Ai no, e gai, e gai ta, no. E ta pretende, ta señor ta Johnny Cake no. Sea no, ta saku ta Sí, root sí, sí. kore con aí. Sí, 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 ta señor ta Johnny Cake no, e ta, e ta asa nan. E ta, e ta compra kesh en to asa. Nada man. Nada mas, é, compra Ado kesh saca e asa. potret. Juist, mes com Post. baseball. Sea, post ku Johnny Cake, post ku bate baseball, Ja. post ku boormachine, sin bora den, sin bateria. Wel Ja. bon, vamos a, vamos a que Vamos aqui de Kiko. Na mi wak un rato assim aqui. Danny Reuter. Danny também quer de blog bana para mim, não me ainda. Um, Giovanni, a mi tampoco no haña bula waya verzoek pa aproba. Ei, ku Danny, ku Danny bin si mi ta bai, ora Danny rabi, Danny ta dale in de dede ku konai. Ke ta hasi? Ora Danny rabi ta dale in de dede ku konai. Jesus sea. Jesus sea. No, pero Boneiru mes, konta ku Boneiru ku COVID. Boneiru ta bon, bo sa. Boneiru ku Covid, bo sa toevallig ayer e kasonan a kohe un rumbo atrobe di di bai subi. Tja. Nan ta na ongeveer, ayer tabatin segun mi 26 kaso nobo, komo Boneiru ta hopi. Bo manera ke nos ta wak e sobrá di siman aki ta bisa wak ya te esei ta covid no un ola un trankilidat un ola un trankilidat un ola un trankilidat mi ta kere pe próksimo aña ku ta bin ke atrobe mi ta mira nos ta bin sali fecha chukumpé aki pasobra e virus ta schuif di bo mester ta peligroso pa esnan di edat alto nan e chèns di bakuná promé despues nan a sigui ku e edatnan mas abou awor aki e covid ta afektando e muchanan ku e bakuna no ta kla pa nan usa ainda. Ja. Mi muchanan di basisschool, 5 aña, 6 aña. Dus e banda e COVID Abo, abo. abo, abo sa bisa hende ku bo vakuná o bo ta yen bo privacidad? Ki bo di? Abo sa bisa hende ku bo vakuná si of no abo ta bo privacidad eta? Ah no, mi di miedo no, vakuná. Bo vakuná kaba? Sí, masha dia fin de maart hom. No, no, awel ami, E ami propaganda na tra bon no. Na tene me fo. Sí, hè? Si na tene me fo, so mi vakuná awor. E kos ta simpel aki nanan. Pasobra na mi wak si mi ta yele den kalke un huki, kalke un hanchi tin un kaminda ku bo por pasa un tèst. Sí. Anto bo ta Bo ta bo ta mira sigui, man. no? Si no haña bo kos oye, niun problema ke koy. Sí, wow. Esei ta bisa bo, nos tin ku yega un kaminda asi ku e e ya mundu tin ku sigui drai. Sí. Ata Hulanda manda un señal ei kita mayoria di su Sí. medidanan. Dus, ja. Segi, Vamos test bai. segi nanan. Test toegang. Test Wat toegang, ja. Test. Anto, si wat clean, bota bota dentro camino porque dentro mais tranquilo. Danny, go bai. Ja, we dan go bai, como se dice. Tranquilo. Danny, bota me começou a junior hoy. Ai no, tu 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 un vergüenza, toch? Un vergüenza. Di kon? Kono sta si kame koi, Danny? E koi, mi kier sa, no, eu, pa kuminsá, un parlamentario ta hasi un verzoek pa un minister. Nooit van gehoord. Nummer dos, un otro parlamentario ta pidi minister vraagpunt. Den su vraagpunt e ta bin ku un voorstel di orde. Anto e voorzitter tampoko ta reakshoná bisando ku, ey, e kos ku bo ta bezig pidiendo aki no ta un vraagpunt, ta un voorstel van orde. Bo ta me un sano, Danny. Bo ta buena, bin. Nan di no bati nan, ta shen dia nan tin. Shen dia pasa kaba, toch? No, si mi konta ki komunikado di pada yera awe ta shin kuater dia ori. Sí. No, pero mi ke meni, bo bo ta basha awa jet tanti, toch? Sí, sí, mi tambe, mi ta kon. Ba ami ta yan jammer of wak. E ta geef aan tambe ku ken Minister Silvania ta komuniká riba Facebook tambe, no? Pasobra wak, pa bo hisa un kos asina i benta, anto ora di reunion mes bo no ta bisa nada, des bo ta gana van nei ku enenan ku ta lesa bo post, ku ta bisa bo tin ko ku nan ta gosa bo, nan no ta wak e reunion, pasobra den reunion bo no tin e dokumento. Des ami di ta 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 ta. Bon prepará bo ta ku bo ku bo manda ku Facebook bisa ta kandela tin un beki den Staten, lo gana ni nada den Staten. No, mi sa, mi ta, mi ta, mi ta kere ku um, bo sa wak, ami ta bisa semper, bo, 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 bo ta bringa, anto ora bo ta bringa asina ei, bo tin ku zorg pa Sí. Jesus. Un bes bo ta, un bes, mesun duro ku bo ta subi, mesun duro bo ta kai. Sí, sí. Sí. Dus, Sí. eh, Ese ta parti di parti di politica no tanto anto te mes nan ka manda bo alto nan mes ta manda bo abou tambe. sigur, sigur. Sí, eh, pero ya, mi tenía un blunder, sí, paso, bo bisa riba Facebook un beki tin ko tag, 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 dos parlamentario den. Anto ora nan bin ku un simpel pregunta riba bo ku nan ke mira cierto documento bon Sí. tin. Entonces, ta un candela tanto. Sí. Sí, sí. Candela, Nada de candela y ora. papel. Candela y papel. Ja, vamos a portar ta bin back duro, no? Portar olvidar papel den kantoor. Sea. Bon, mi ta spera nan baile yebe cueo. Pero si, si como minister, bo minister verwijs, den bo comunicado bo ta verwijs un par di documento, no? Entonces aki mi ta pensele heel, heel, heel tactisch. Como minister, bo a skibi un comunicado, bo a publica e comunicado ei. Den e comunicado ei bo ta verwijs. Ahí bien. Bo mester e documento den gereed. Sí, no, bo mester e documento na man. Ey, Junior start aki. Sí. Danny, mi ta ña bo, danki. Pero. Tambe ku señor Silvania, mientras ku nos tabata den e schorsing, e documentonan a drenta tambe pa Grefi, dus miembronan ta bai ricibi e documentonan un bes aki. Señor Silvania, minister, palabra ta na bo. Danki, señora presidente. Mi a mail pa Grefi e management letter di SOB. E sobrá dokumentonan no ta posibel pa mi por manda nan pa Parlamento. Dikon? Pasobra e personanan ku a kometé froude ta den investigashon. Ainda un hende no wòrdu kondená pa hues, nos no por hasi públiko nan nòmber i nan otro gegevensnan. Plus tambe bo tin rapòrt interno ku hasi investigashonnan di e froude i den e rapòrt einanan nòmber di e hendenan ta aparesé. Esei ta e motibu kual ku algun dokumento si lo mi no por hasi públiko pa Parlamento. Pero si e management letter kaminda ku SOB ta konstatá inregularidat den administrashon i e interne kòntròl di SOB, esei si nos por hasi públiko. Señora Presidente, danki di a invitá mi pa e reunion di awe i laga nos ban kuminsá ku e historia. Den 2015, bou di Minister José Jardim, a kuminsá ku e proyekto Verminderen Loketten. Entrante 1 di òktober 2016 lo no akseptá sèn kèsh, chèk i pago kompa leon mas na ontvanger. Entrante 1 di òktober 2016 no ta posibel pa risibí restitushon kèsh mas serka ontvanger. Entrante 1 di sèptèmber 2016 lo por registrá kuenta di banko serka ontvanger. Esei ta e medidanan ku Minister Jardim a tuma na aña 2016. Ontvanger a kumpli konforme instrukshon di señor Jardim konforme e tres punto ariba menshoná. Di 18 lokèt Ontvanger a baha na un kapasidat di seis lokèt. Riba 15 di desèmber 2016 Minister Jardim a bai di akuerdo pa finalisá e proyekto Verminderen Loketten, poniendo énfasis riba introdukshon di pagomátiko. Riba 5 di mei 2017 Minister señora Lourdes Alberto a tuma e desishon pa drai bèk e desishon di Minister Jardim tokante kontante betalingen bij de landsontvanger. Basá riba advies di Ministerie van Algemene Zaken, lesa Wetgeving en Juridische Zaken, met onderwerp Betaling bij ontvanger door middel van bankpas alleen, e motibu ku a pone Minister Lourens tuma e desishon tabata ku pagomátiko no tabata kla pa wòrdu introdusí i e otro puntonan tabata e advies di WJZ. Mi ta bai lesa e advies di WJZ. Indien u het door de toenmalige minister ingezette beleid wil voortzetten, waarbij contante betaling worden geweigerd, dan adviseer ik om de burger een kosteloos alternatief te bieden waar de verschuldigde belasting kosteloos contant kan worden betaald. Indien u een dergelijk alternatief niet kan bieden, dan adviseer ik u om de contante betalingen bij de ontvanger niet af te schaffen. Dia 4 di yüli 2019, Minister Kenneth Gijsbertha a introdusí e fasilidat di pagomátiko pa tur negoshi i persona privá por paga mayoria di impuesto i prima pa medio di e sistema di pagomátiko. Minister Gijsbertha a kumpli ku e advis di WJZ. Pago sin rekargo p'e kliente via pagomátiko i online betaling. I tambe tin e vònes di Aqualectra. Minister Gijsbertha no a duna instrukshon na ontvanger pa stòp di tuma sèn kèsh i chèk na lokèt di ontvanger. Na mart 2021 ontvanger a haña instrukshon pa habri un filial na Eden Mall ku lo fungi komo un betalingspunt pa paga tur impuesto. Dus Minister Gijsbertha a breid uit e kantidat di lokèt ku kuater. Nos a tuma e desishon ku entrante 1 di òktober lo no akseptá sèn kèsh ni chèk mas na lokèt di ontvanger. Solamente por swipe pa hasi pago. Importante ta den e desishon aki ku nos a kumpli ku e advis di WJZ. Pa paga, por paga na tur pagomátiko mayoria di impuesto via swipe i kèsh. Liber di gastu p'e pagadó di impuesto. Por paga via swipe i cash na tur filial di Cpost, number di outo i alabes por kumpra seyo, zegel, tambe na tur filial di Cpost. Liber di gastu p'e pagadó di impuesto. Por paga via swipe i cash na ACU, number di outo. Liber di gastu p'e pagadó di impuesto. E desishon di Minister Silvania ta wòrdu respaldá dor di e vònis di Aqualectra i e advis di WJZ. Kiko ta e diferensia entre e desishon di Minister di mi persona i señor Gijsbertha? Señor Gijsbertha na introdukshon di Pagomátiko yüli 2019 i online betaling lo a finalisá e proyekto pa 100% verminderen loketten. Mester a duna Ontvanger opdracht pa sigui ku e desishon ku a wòrdu tumá dor di Minister Jardim, no cash, no check. Pero Ontvanger a haña instrukshon pa habri un filial di Pagomátiko na Eden Mall. Ami a rond af e proyekto Verminderen Loket basá riba e advis di WJZ i e sentensia di Aqualectra. Proyekto ku Ministerio di Finansa a kobre tur gastu, kual ta budget neutral. E gastunan aki no ta nada kompará ku e risiko ku bo ta kore si bo tuma sèn kèsh. Awor mi ta bai atendé e administratieve organisatie, e administrashon di Ontvanger i tambe e kontrol interno di Ontvanger. E loke mi ta bai informá mi koleganan ta basá riba e management letter di SOAB i tambe otro dokumentonan ku tin mi tin den mi posishon. Tur aña ora SOAB kontrolá Ontvanger su interne beheersing, su organisashon administrativo, e ta konstatá diferente iregularidat, entre otro. E hoofdkassier i kaheranan strukturalmente no ta tene nan mes kompletamente na e prosedura di kontamentu di sèn na final di dia. Tur kahera ta pone e tui ku sèn den un kaha. E hoofdkassier ta konta e sèn te e siguiente dia. Prosedura ta eksigí ku e kahera i e hoofdkassier huntu mester konta e sèn mesun dia. E asina yamá vier-ogen-principe. Durante investigashon di SOB a sali na kla ku e formulario pa registrá e kòntròl di e kaha hopi bia no ta wòrdu wardá. Segun regla, tur kwartal Ontvanger mester kontrolá e voorraad di zegel, relatá na e sèn risibí dor di benta di zegel. Segun rapòrt di SOB, esaki no ta sosodé. E risiko di froude ku stampia ta grandi. Kiko ta oninbare posten? Ora un pagadó di impuesto no tin moda di paga, Ontvanger por disidí pa stòp di kobra e siudadano. E proseso pa atendé oninbare posten no ta optimal pa e siguiente motibu, No ta verifiká ku e ámtenar ku a hasi afboeking a hasié konforme regla. Pa di esei, no tin bon kòntròl riba functiescheiding na Ontvanger. Por ehèmpel, un kahera por kambia e kuenta di banko di un siudadano den e sistema sin ku realmente mester outorisashon di su superior. Dus e kòntròl ku mester tin no ta wòrdu efektuá manera mester ta. Asina trahadónan den Ontvanger a logra pa stòrt e restitutsie di siudadano ku a muri òf ku a keda sin kobra nan restitutsie dor ku nan a bai biba pafó di Kòrsou, riba kuenta di banko di nan kompinchinan. Un bes aki mi ta bai mas den detaye riba e kaso di e froude aki. Ontvanger no tin sufisiente personal kualifiká pa hasi e trabou. Konsekuensia di esei ta ku gobièrnu ta risibí ménos sèn di impuesto. E afdeling Planning, Finance i Control no tin sufisiente personal pa por hasi interne kontrole riba e proseduranan. E rísiko ta ku fout i froude no ta wòrdu detektá na tempu i no ta wòrdu òf no ta wòrdu detektá mes. SOB a konstatá ku ta hasi hopi koreksis pa motibu di kasverschillen sin ku por duna un splikashon satisfaktorio. E problema aki ta manifestá su mes ora paga sèn kèsh sin laga e siudadano firma ku e a risibí sèn. Esei ta hasi difísil pa kontrolá ku e siudadano haña su sèn bèk òf e sèn a bai den saku di e kahera òf su kompinchi. Pa aña largu SOB a konstatá e iregularidatnan aki i ministernan di Finansa promé ku mi no a sòru ku Ontvanger implementá e konsehonan pa drecha e atministrashon di Ontvanger. Ami komo Minister di Finansa a duna opdracht na SOB pa sòru ku SOB ta implementá de lastu medida nesesario pa drecha e atministrashon i e interne kòntròle di Ontvanger. Den e kuadro aki Ministerio di Finansa a entregá un plan di akshon pa reorganisá Ontvanger. E plan di akshon ta un di eksigensianan di Hulanda kual nos mester kumpli kuné pa nos por haña yudansa finansiero. Awor mi ta bai atendé e fraude na Ontvanger. Na aña 2019, sinku kahera i otro trahadó di Ontvanger a kometé fraude. 33 bia a paga restitutsi na un total di 381 410 heldu ku 92 sèn riba kuenta di kompinchinan. Un ambtenaar den vaste dienst, dos contractant di gobièrnu, un convenant di SVB i un medewerker in vaste dienst di SVB a kometé e fraude aki. Kuater di nan a wòrdu kitá for di trabou. Un ta riba non-actief di SVB, en espera di finalisashon di e kaso. E dos personanan ku a drenta via kontrakt di gobièrnu a drenta di forma iregular. No tabatin werving i selectieprocedure. Dos di e hendenan aki ku a kometé fraude ta hungadó di Santa Maria. Den nan funshon komo kahera, e proseso di restitutsi tabata: Un kahera ta outorisá pa yena un bankrekening di un siudadano den e sistema. Ontvanger tin un formulario ku mester yena i firma. Esaki ta e proseso normal. E kaheranan ku a kometé e fraude a kambia number di kuenta di hende ku a fayesé òf emigrá pa Hulanda. E sèn a wòrdu stòrt riba kuenta di nan kompinchinan. Problema ta ku no a hasi sufisiente kòntròl na Ontvanger pa sa si e number di kuenta ku a wòrdu kambiá en realidat a wòrdu goedgekeurd dor di a wòrdu duná dor di e pagadó di belasting. Hefe di Ontvanger a hasi na polis aangifte pa ku e fraude aki. Den e kaso aki e doló di kabes ta ku e polis ku ta atendé ku e investigashon a wòrdu poné riba non-aktief. Na promé instansia no tabatin hende pa tuma over e kaso. Ku entretantu si a logra haña hende esei mi no tin e informashon n'e momentu aki. Di tur manera ta bon pa indiká ku den e kaso aki tabatin algun trahadó ku a wòrdu aangemerkt komo sospechoso te ku tin algun ku a kai será den aresto preventivo, pero despues a rekobrá nan libertat dor ku e pruebanan tabata dunnetjes. E investigashon a wòrdu hasí dor di un señora trahadó di Ontvanger. SOB a konstatá den nan rapòrt ku e persona ku a hasi investigashon mes indirektamente ta wòrdu link ku e froude. Su subrina a usa su inlogcode pa drenta den sistema pa kambia kuenta di banko. E señora ku hasi investigashon a hasi aangifte kontra su sobrina. Tambe e mester a traha un verklaring pa polis pa polis por atendé ku fiskal. Lo ta mihó ku un eksperto imparsial a hasi e investigashon aki na Ontvanger. SOB a konstatá den nan rapòrt ku e investigashon di froude tabata muchu limitá. Solamente a wak restitutsi ku a wòrdu pagá despues di un di novèmber 2016. Pa por haña un mihó bista di e froude mester a wak pago di restitutsi durante un periodo mas largu. Hefe di Ontvanger a manda dos karta di apelashon pa OM, pero ketu nada no a wòrdu hasí. Te dia di awe Ontvanger ta wardando pa sera e kaso. Ontvanger ta warda te ora sentensia kai pa e por kobra e kasi 400.000 ku a wòrdu difrauder. Segun e rapòrt di SOB, e medidanan ku Ontvanger a implementá pa evitá froude den futuro no ta sufisiente. Komo mandatario responsabel mi tin ku tuma medida pa drecha e situashon na Ontvanger. Nos no ta nan. Mandatario di MFK ta traha na interes di pueblo di Kòrsou. E sèn di belasting mester bai den kaha di gobièrnu. Hopi hende ta warda restitutsi di 2019. Ontvanger no tin fin di paga pa kaba. Nos a regla pa e ocho kaheranan ku a pèrdè trabou na Ontvanger haña trabou na Stichting pap. Ningun momento mi a bisa den mi komunikado di prensa ku e ocho persona aki a hòrta sèn. Den un lugá kaminda e atministrashon no ta na òrdu i kòntròl interno ta laga hopi deseá, no ta konsehabel pa tin sèn kèsh. Nos komo mandatario ta orguyoso di e bon trahadónan di Ontvanger ku ta traha den un situashon no ideal. Danki na nan esfuerso, entrada di impuesto a subi. Raad van Minister a bai djakuerdo pa tuma ambtenaar den servisio di Ontvanger i Inspekshon. Pronto nos ta bai habri vakatura pa un i tur por solisitá. Danki. Danki na Minister Silvania pa su presentashon. Mi ta habri e promé tanda i mi ta duna palabra na miembro di Parlamento, señora McWilliam. Danki, señora Presidente. Mi kier a hasi uso di e oportunidat aki di alsnog yama tur esnan ku ta sigui mira nos den e diferente plataformanan sosial un felis meinta i tambe un felis meinta na koleganan i na e dos ministernan presente i nan komitiva ku awe ta den e sala aki riba petishon di frakshon di man, frakshon di par i frakshon di Kòrsou tin trabou i ken, señora presidente. Un tópiko ku sigur den e komunidat aki último tempu a akapará hopi atenshon, sigur e manera inkoherente ku a bin ta atendé ku henter e tema aki, señora presidente. Mi ke bolbe enfatisá den e sala aki ku komo parlamentario nos tin derecho di pidi tur dokumento na momento ku nos ta haña nesesidat pa esaki. Si kosnan kambia, graag laga mi sa pa nos sa kon nos ta sigui den un estado demokratiko ku nos a hura di sòrg di take care di dje, señora presidente. Señora presidente, nos a mira kon minister ku, komo ta bisa, ku arte di palabra a bin den sala awe i purba eskivá e sentimentu ku e mes a lanta práktikamente pa ku e situashon ku nos a mira último dianan aki na Kòrsou pa loke ta trata e situashon na Ontvanger ku e ocho kaheranan, señora presidente. Señora presidente, nos ta kòrda bon kla ku ora minister a kabi sinta, minister a bai sinta seki kaheranan bisa nan ku loke ta pasando ku nan ta algu inaseptabel, mirando ku nan tin hopi tempu ta traha boy uitzendbureau, ku esaki ta inaseptabel loke minister anteriormente tabata hasi. Despues, señora. Bon, nos no sa kiko a pasa. E audio a kai afó. Mi ta maginá ku na parlamento ya nan a mester ta trahando riba e audio aki. Um, mi wak. Manera Ok, let me back. minister ta cita den su comunicado di prensa cu nan a fia sen un rato por ta papia di hendenan cu ya caba tin un caso contra nan, cu ya caba bay OM, cu ya caba a haya a kita nan for di trabou. Over di ken minister papiando? Bo no ta papia, manda un comunicado di prensa riba hendenan cu ya caba a atende cu nan. Anto esaki ta trece cune impliciet, e trahadornan ta bisa ta over di nos e minister aki ta papia. Pasobra ta nos t'e caheranan aki. Ta nos e minister aki ta crea e impresion y fonan cu nos ta fia sen un rato. Anto esey no ta corecto. E no ta corecto. E no ta minister waardig pa haci esaki, señora Presidente. Señora Presidente, Manera nos a bin ta tuma nota, ta masha normal den e pais aki nos lansa akusashon sin dokumentashon, pero mi ta kontentu ku minister awe si por a trese dilanti ku e minister ku a bai prome di ku prome kuné, señor Kees Bertha, a hasi denunsia i a hasi un rapèl tambe pa Ministerio Públiko atendé ku e kaso aki di e kaso di e personanan ku a kometé e delito di fraude. Anto mester ta un persona hopi korekto ku no ta importá ku bo ta bini di mi kas, bo por ta mi yu, mi famia, òf mi ta hunga basketbòl òf mi hunga beisbòl ku bo, mi ta denunsiá. Esei ta hasi diferensia, señora presidente. Señora presidente, mi tin algun pregunta pa pa minister riba hinter e e trayekto di konfushon òf Tin bia mi gana i puntra mi es por ta ta atencion, mi no sa unda e cos ta sinta, señora Presidente, pero corectamente Minister a trece dilanti cu fo'i 2017 ta señora Lourdes di Gabinete Pisas un a para intencion di Gabinete Whiteman y Minister Jardim pa para pagamento cash na ontvanger y na 2019 ta Minister Gijsbertha a bin cu e alternativa pa paga facil y pa pagamatico. E rapòrt di SOB ku minister ta referí na dje den e kaso aki a atendé ke tradónan ku a kometé e e froudenan aki. Señora Presidente, tresiendo e rapòrt aki dilanti, den e komunikado di prensa minister ta laga sinti i blijk ku ta papiando awor ke de kaheronan aki. Anto esaki ta di lamentá, pasobra nan ta mama i tata ku a traha i ku ta trahando as we speak tumando sèn seka por ta mi mama, mi bisiña na kaha awor aki ku por ta ta wak un tiki schuin pasobra en sa ku manera minister a buta den su komunikado djaluna e por ta fia e sèn un rato. Señora Presidente, mi tin algun pregunta. Minister ta considera e trahadornan na caha di ontvanger actualmente corupto y no ta entregó pa nan trabou? Minister ya a entrega e documentonan y tin un par cu graag nos ke nan ter inzage. Minister por indica mi ken kico tabata e rol di SOB pa loke ta trata uitzendbureau for di 2014? So mi a comprende cu tin hasta cierto colaboradornan di SOB ku ta tin un postadres di uitzendbureau na nan kas. Minister a entregá keho kontra di akusashonnan ku minister a bisa ku a bin kuné, pasobra no ta duidelik ainda pa mi ku ta e kaheranan ku t'ei awor aki òf ta esunnan ku a bai. E no ta kla, señora presidente. Señora Presidente, banda di esei, Minister por di Finansa por informa Parlamento e fecha y bou cual Gobierno Gabinete e proceso pa stop pagamento cu sèn cash na ontvanger a inicia y ken tabata e Minister di Finansas cu a duna instruccion concerni? Cual tabata e motivacion di Gobierno di e tempo pa tal decision tabata tin Pa tal desishon tabatin konseho di WZ? Si tabatin konseho di WZ, gobièrnu por suministrá ku Parlamento? Minister di Finansas por informá Parlamento bou kual gobièrnu òf gabinete e proseso pa no tuma sèn kèsh ni tampoko chèk na lokèt na ontvanger a keda anulá? Kua tabata e Minister di Finansas ku a tuma e desishon aki? Kual tabata e motivashon di gobièrnu e minister pa para e proseso di stòp pago kèsh na lokètnan di ontvanger? I tabata i ku ti ta i tabata tin konseho di WSZ pa esaki? Si tabata tin konseho di WSZ, gobièrnu por suministrá parlamento esaki? Minister di Finansas por informá parlamento bou di kual gobièrnu, gabinete e proseso pa stòp di tuma sèn kèsh na Ontvanger a keda reundá? I ken tabata e minister di Finansas enkargá ku a duna instrukshon pa reanudá e proseso konserní? Minister di Finansas por informá Parlamento kual tabata e Minister di Finansas ku a firma opdracht pa finalisá ku e proyekto di Kasa di Ontvanger i kual tabata i kual tabata e Minister ku a kumpli ku e finalisashon di e opdracht i introdukshon di Pagomátiko? Si stop e proseso kompleto pa tuma sèn kèsh na lokèt di ontvanger, ken ta bai kubri gastunan di kosto? E klientenan aki mester bai paga via bankomátiko komersial? Kuantu e montante di gastunan kalkulá pa transakshonnan via banko i gobièrnu ta bai kubri? Ken ta bai paga esakinan? Si ta gobièrnu ta bai karga e gastunan aki, esakinan a keda hinká den presupuesto di pais Kòrsou? Si tur cliente custumbrá, si tur cliente a custumbrá di haci pago na loketnan nan ontvanger, mester bai pagomatico, C-post, ACU manera publica. Cuanto e costonan aki ta mará? Tin costo mará na esaki? Minister di Finanzas por duna Parlamento un indicacion cuanto cen cash ta keda pagá via loketnan di ontvanger na aña 2020 y tambe cuanto montante ricibi ta te awor aki di 2021? Promé ku Minister Silvanie a stòp ku pago ku sèn na kèshnan di lokètnan di ontvanger, tabata tin iregulidatnan ku a tuma lugá na ontvanger na 2019. Minister por informá Parlamento si e eks Minister Gijsbertha debidamente a laga hasi denunsia di e iregulidatnan aki na Ministerio Públiko? Minister di Finansas por informá Parlamento ku si iregulidatnan aki a tuma lugá na ontvanger na 2019 si esakinan ku nan sa en cash di un òf otro mo sorry Minister di Finansas por informá Parlamento ku si e iregularidatnan aki a tuma lugá na ontvanger na 2019 si esakinan ta ku sèn cash Of otro forma? Pregunta hopi importante, señora Presidente. Minister di Finanzas por informa Parlamento cu si ex Minister Gijsbertha a rapela e denuncia haci na Ministerio Publico y ki dia esaki a tuma luga? Señora Presidente, ki dia e trahadornan di Ontvanger cu tabata den fraude a cuminsa traha na Ontvanger y bou di cua Minister esaki a tuma luga, señora Presidente? Señora Presidente, E tema aki ta un tema ku ta hopi delikado pasobra tin nòmber di hendenan i tin situashonnan ku nos no ke pa presentá mas den nos sistema di di ontvanger, pero ta hopi importante pa nos por haña tur e a lo ménos e dokumentonan aki ter inzage pa nos sa si realmente ku loke minister a presentá awe den su presentashon ta kuadra ku realidat pasobra a kuminsá brua. So mi ta sinti ku tin un hungamentu di palabra, di dokumento, pasobra tin algu ku no ta ku no ta ku no ta kuadra, señora presidente. Señora presidente, mi ta bolbe bisa, frakshon di man ta pará pa modernisashon, nos ta pará pa efisiensia, nos ta pará pa digitalisashon, pero no dje manera aki, señora presidente, no dje manera aki sin duna E trahadónan e espasio, sin duna e kos di mas importante, e klientenan, kon nan ta bai hasi esaki sin un kampaña di informashon i mustra e benefisio. Nos no por bulldozer kos pasobra nos ta haña ku esaki mester kana pasobra ami ta minister, señora presidente. Señor Presidente, tin hopi cos mas hopi importante di como ta pasa, mester pasa den e Ministerio di Finanzas aki. Ban level up. Kico nos ta bay haci cu sugerencianan pa landenpakket? Unda nos ta? Unda nos ta cu nieuwe belastingdienst? Con nos ta bay atende cu esaki? Kon nos ta bai atendé ku realmente problemanan aki en bes di manda komunikadonan di prensa ku ta un situashon turbulento riba kasonan ku awe no ta al kaso mas, pero djis, manera mi bisa, pa atenshon, pa fama òf pa smoke screen? Mi no sa. Señora Presidente, mi ta spera ku nos por haña kontesta riba e preguntanan di Minister, pasobra. E tipo di kosnan aki, hasiendo uso di tal manera i krea konsershon den e pais aki riba temanan i riba integridat di hende ta inaseptabel. Bo no tin mag komo minister duna e schijn ku bo ta mishi ku integridat di trahadónan sin ku bo por prueba esaki. Anto loke minister a hasi ku e komunikado di prensa ta laga kere ku te kaheronan ku te awor aki ta hasiendo fraude, ku te kaheronan awor aki ta fiando sèn, siendo ku minister a regel pa nan pa nan por haña un otro trabou, manera sigur frakshon di man a boga p'e, pa henter e proseso aki bai unu harmonioso, transparente i ku rèspèt, señora Presidente. Señora Presidente, awe nos a mira tambe un novum den e Parlamento aki kaminda koalishon ta disidí di kambia un reunion ku oposishon ta pidi, gewoon bulldozer nos laga minister hasi un presentashon sin overleg. No ku nos ta kontra, pero at least mester a overleg ku nos. So bèrdat nos no ta nan, pero nos tur ta keda Kòrsou sí, señora Presidente. Danki, señora Presidente. Danki, señora McWilliam. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señora Pauletta. Señora Presidente, promé ku bo pasa palabra un vraagpunt. Si ke vraagpunt ta, señora Pauletta? Señor Presidente, nos a palabrá ku lo mi lo haña espasio pa pasa dor di e dokumentonan. E dokumento, un dokumento a drenta via di mail, pero ami kier a tende e presentashon di minister i mi kier a tende tambe e presentashon di mi kolega. Dus meimei di e presentashon ei ami no ta bai sinta lesa lie lie e dokumento di 24 página, si mi no ta ekiboká, ku minister a manda aki. Ademas, mi ta djis hasi pregunta te un dokumento aki minister a basa su desishon. Esei tambe tabata mi pregunta pa ku dokumento. E un dokumento aki minister a basa su desishon pa ku eliminá kasa. Anto un di dos ta m'a pidi pa dokumentonan ku meneer minister a sita for di dje den su komunikado. Den e komunikado ta papia ku SOB ta konsehá en bèrdat, Hierbij zal via Pagomatico de mogelijkheden aan de gemeenschap worden geboden, etc. Etc. Mi no ta mira esei bèk den es e management letter ku mi a wòrdu haña aki. Den e mail ta bisa ku management letter 2019 ta mesun kos ku esun di 2018, esei ke men ku ni un palabra no a kambia den management letter di 2018 pa ku esun di 2019 ku nos no por mira esun di 2018. Dus tin algun pregunta graag i dokumento graag ku lo mi ke risibí, m'a puntra si mi por haña dokumentonan riba kual minister a basa. Mi no ta kere ta e esaki ta e úniko dokumento ku minister a basa su desishon lòs for di esnan ku e no por entregá na parlamento. Dus esunnan di fraude etcetera. Belasting ontvanger no a duna un verweer riba e management letter aki ku parlamento por mira? Unda e e loke tin skibí aki den e persbericht ta den e dokumento ku ami a haña. Dus un espasio pa mi lesa e dokumento ku a drenta, pero tambe un chèk pa pa mi sa kon mi ta sigui e reunion aki, ku esaki ta e úniko dokumento ku minister ta fasilitá parlamento riba kua ta el a basa desishon pa kita ocho trahadó i eliminá cash for di ontvanger. Danki, señora Pauletta. Mi ta duna minister oportunidad pa contesta. Mi ta lamenta cu señora parlamentaria na ora cu a manda invitacion pa mi no a pidi documento. Si a haci esey lo mi a sòru pa pone tur e documentonan disponibel na Parlamento. Nos tin un serie documento fo'i comienso y tempo di Jardim, ofertanan y bestelbonnennan y adviesennan di SOB den e trayecto aki. Dus mi ta lamenta cu ta awor aki nan ta pidi documento. Pasobra gustosamente mi ta dispuesto pa laga scan y pa pone tur e documentonan aki na disposicion di Parlamento. Danki, señor minister. Señora McWilliam. Señora Presidente. Vraagpunt ta? Sí, e vraagpunt ta ku minister mes no ta kere ku kada bia ora e weganan di e team di baseball kambia, nos mester catch up wak kiko nos mester di informashon, pasobra henter e situashon aki Ta pa motibu ku minister mes a bin kambia henter e reglanan di wega i nos tabata sa ku ta tin dokumentonan te ku yera den e komunikado di prensa. Ta p'esei nos ta pidi e dokumentonan awe. Señora Presidente, sí, mi ke sa, pasobra nos no tabata sa ku tin dokumento. Ta ayer nos a sa. Danki, señora McWilliams. Señora Pauletta, vraagpunt tambe? Sí, mi ta tin dos pregunta. Uno ta si nos por haña un schorsing pa mi por pasa den e un documento aki. Anto un di dos ta si sala di Parlamento ta bay tuma como ban bisa president cu y custumber cu un minister ta trece dilanti cu e tin e documentonan pero henter su ministerio y henter e kabinete ku e tin no por kopia e dokumentonan ei i den mei ora fasilitá nan na Parlamento. Dus esei nos bai tuma komo kustumber den e sala aki ku un minister ta bisa nos ku ya, sòri, mi no ta sa ku bo sa mester di e dokumento, si no mi lo tuma e tempu pa mi sali kantor ku nan. Sòri. Danki, señora Pauletta. Mi ta duna un leespauze di djesinku minuut y lo mi delibera tambe cu minister over di demas documentonan. Mi ta schors djesinku minuut. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Sí, nos a take over rato asina aki bek pasobra ku nos a tuma nota di diesinku minuut di pausa. Bo ta lesa riba nos pantaya si abo no ta gusta politika, bo ta sigui nos pero pa otro kosnan mas sosial bo por switch riba mesun pagina di Facebook aki kolega Tico ta live. E tema ta kon serio nos ta ku e mensahenan di siman di kultura i turismo. Tico ta amplio riba esaki durante di e siman aki. Danki na Tico siman pasá Amo un un respet pa e homber aki, respet mes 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 pa su konosementu. Ami a siña masha hopi mes di Brion siman pasá. Danki na Tico, danki, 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 danki ke men di. Mi ta pidi bosan tambe pa ora Tico ta live yam'é, gradisié danki pa e e konosementu ke ta trese na nos followersnan. Mami Ruena gradisí mi ku nos ta Un agradeci mi pasobra nos ta transmitiendo, nos ta haci esaki pa bo, nos ta haciele sigur sigur cu sumo placer pa abo awe por. Como cu e e cuenta di banco no ta asina yen, nos ta no ta dunando asina hopi cu nos por bisa nos stop di tranto, dedica full na esaki, ke mendi please, of si esey ta e caso, nos lo ta mas tanto live tambe cu bosnan. Si bo por wak Tico bek. Johnny James, riba e pagina di entrevista ku mes bo por haña e tur e linknan di Tico tambe pone. Nos tin un pagina di Facebook entrevista ku anto e riba nan nos ta share i komuniká. Kòrda, si bo tambe tin bo programanan, si bo ta bisa epa bo sa ki ta pasa mi ke kontribuí mi tambe ke join e famia ku un programa kaminda nos por yuda siña mas i mas hende konosé sea ta polítika, deporte, arte, kultura, Kalke tipo di siñansa bo ta bisa ok laga nos ban komparti esaki nos hendenan laga nos sa. Mi kolega Netty ta pendiente pa join ku mi. Netty ya mi ta mira den bek i nan kaba. Anto nos ta warda ora ta kla. Ora ta kla? Si? Ok Netty ta ei. Netty kò bai? Bon tardi. Mi ta bon, bo sa? Ta Si. bon. Bo kaba di. Bosan ta grappig, pasobra mi ta na hospital, na ziekenhuis pa onderzoek eseinan, mi ta mira bosan ta bai live. Mi di ata Javier haña reemplazante pa mi ki. Strope join aki, Javier haña reemplazante pa mi. Despues mi mira Dani, mi di ata kos ta on. Mi tin mester worry, pero toch aya banda nan hendenan ta be, um, ta message bo puntra bo unda bo ta. Sí, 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 asina ku ta bai. Um, um, anto ayer Dani te llama y bisa mi, um, ban dialogar live ku entrevista ku tin un asunto na Sí, mi Hulanda, tambe. nan, pa nos por, bo sa, pa tur hende nan biba aki na Hulanda, pero bo mester ke medida nan ku tin awoki, ta Li, difícil. No, Leo, ta mi yu. Ay, Dios, ta mi, ta mi yu homber. Eh, bo sa neti ta mucho young, no? Ai, ai, ai. Young nati da? Cuántos años bo yu tin nati? 23. 23 años, sí, que mendi. 23. Oh, neti de siquilla que data ya. Neti de siquilla que data ya. Oh. Gerard, bota un picro. Neti su vai sa. Ai, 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 ai. Awo ami, ami e koi schorsing di ta kansa mi si shonan wak awe ta mi ta na kas, sea di no tei ke men di mi mester la limpia kura, mi mester la atende ku paña, awor mi ta bezig ta kushiná, boso ta keda skors, skors, skors kada be, kada be, kada be asini. I mi e koi ta poko, e ta poko kansansio, ke men di ban pa bai, boso ku e reunion i tene. Si, pasobra mi komprende dikon e schorsing dja awor Kon pa aki. leespauze no, paso e dokumento ku a drenta ta bintitres página, ta señora Pauletta no por lesa bintitres página segun ku otro hende ta bezig. Ma kere, Pero ma kere dikon boso nan hende no muhe pas Basi Pero mas dikon ku nan dos no a hasi, dikon nan no a pidi, pasobra ya, boso a boso a pidi e reunion, e ta dia 28, bosnan a mira ku djadumingu minister a post e kos, dikon boso no a pidi mesora e Señora dokumento? Manuela mi bisa hoy ku ta yera nan a komprende ku tin dokumentashonnan tambe, dus No, pero nan no den por a pidi ele, nan no por a pidi e kos mas ora nan hasi petishon dje reunion. Pero ta kua documento adicional? Pasobra ata minister ta papia di e rapport for djadumingu. No, awor minister a bin menciona awor, of Pauletta a menciona yen documento mas awor ku nan ke mira, ke men di ban spera ku nan ta hena, i minister bisa tambe ku tin algun documento ke no por duna pasobra tin onderzoek tumando luga na polis, ke men di ya, mi ta spera nan haña nan. Kalke kos, esun ku ta skuchando nos ku haña documentonan, entrevista ku e gmail dot com. Si bo kompartí nan ku nos, nos ta kompartí nan ku nos oudiensia, asina e pueblo ta mihó informá. Pero au, mi ta kere, Javier, ku lo ta dokumentonan, sí, si mi bai sinta pensa bon, mi ta kere ku ta dokumentonan di e kaso ku ainda ta ta andando. Tin un kaso di un hende speshal ei ku nan no por a retirá tòg ainda. Sí, Kere sí. por ta los documentonan. Mi no sa, mi ta No, no, bisa. nan a pidi e documentonan ku meneer a ba, ku, ku minister a basa su komunikado for dje ke me entre otro raport di SOB. Pero e wete mi ta keda straño, foi djadomingo bosa no por a pidi. Entiende? No, wel, nan, pero nan a pidi el awor di reunion, anto nan a te hasi bisa minister ta haña ku for minister ta bin reunion, minister mester sa ke ta bin parlamento, mester bin ke e kosnan na man pa asina e tin nan pa parlamento mester pidi. Anto pa colmo tambe ora ke a resulta minister ta bisa ku den su ministerio no tin hende awor aki pa bai hasi copia ke eseinan ke mende anto señor Pauletta ku su razon a reclama ku tende como ta bisa bo ta kere henter un ministerio of ta señor Macuela mi ta acorda henter un ministerio no tin hende pa bai hasi of algun medewerker pa bini wan copia cos ni scan nan manda nan pa parlamento e ta poco E Awor ta loke tambe a ale mi atencion e ta mas keda den e ta keda tempan un tiki straño. y señor Today a lanta bisa cu e minister duna un presentacion, presentacion mes ta bon, men pakico mester pidi documento tambe? Si, si a spanta mi. Ken a bisa koe? Señor Today. Señor Today? Si, ama, ama, asina mi tambe keda rama wak koe. Señor Today ta un hende ku ta kana ku tur documento bo e brasa. Awo, awo por ta e tinan, pero luego mi a sey, bo sa cuanto reunion MFK a yega pidi mei mei di reunion pa schors pa nan por haña documento, bo sa cuanto bia amo, mi ta mira, mi ta mira Gerrit caba para awor aki cu e ta pidi pa pa leespauze cu nan aki. Mi ta haña si ku oposishon a hasi un fout. Si fe djadumingu minister ta zwaai riba medianan soshal ku e tin e ta saka su komunikado a base di rapòrt di SOAB, bo no por wara te awe pa bo pidié. Mi ta kere ku for djayera bo ta tin derecho komo parlamentario pa pidi e rapòrt pa asina awe ku tin e reunion bo por bai inhoudelijk den e kos i no wara te ora di e reunion e ora bo bin pidi minister. Di otro banda minister abo ta zwaai riba medianan soshal ku bo ta tuma bo desishon a base di un rapòrt di SOAB, anto e ora bo mester tir'né tambe bou di bo brasa ora bo drenta parlamento kaminda ku nan por bai gewoon na e kopieer mashin kopier tur hende ta hañ'é. No tin mester di tantu kos asina aki, pasobra no ta muchu chikitu nos niun ta. Ami ta splika malu, Charles. E tarea di mi no ta pa splika. E tarea di kada hende ta pa komprendé e kos òf skucha e kos i no wak. Nos ta saka un ratu gewoon pa recap lokual ku ta tuma lugá. Mi sa ta kua Charles Cooper Mendoza, mi konosé. Pa Charles Cooper su yu. Ah, Anti Jomber. Ok, ok. Anto wak nos via di YouTube. Shonan, personan ku no sa no, nos tin e tur, tur nos programanan ta pasa riba YouTube tambe. Ke men semper bai ku bo tin gana di wak anto por ta ku menos komentario ke eseinan, mas trankilo bo por wak nos programanan riba YouTube. Bo ta subi entrevista ku bo ta mira henter nos uh, um, nos archivo i nanan ke men di men di bisa seka nos bo tin ensahe den nos archivo ke men bo por subi YouTube trankilo man to wak nos programanan i nan tambe. Te hasta tin ora mi tin gana di bai transmiti riba YouTube kompleto paso tin ora Facebook ta kansa bo ku su reglanan um straño. Um na mi wak un rato ki mas por tin aki dennan di Dus komentario. awor aki nos tin un pausa di diesinku minuut. Si Den late diesinku pausa. minuut Den diesinku minuut nan ta spera ku nan a lesa e bintitres páginanan i komprondé nan i pa nan por bin debatí inhoudelijk over di nan. Sí. Mi ta spera ku nan nan logra hasi esei den diesinku minuut pasobra bia ta usa diesinku minuut pa hasi algu otro. Mira Papito Zielinski tambe ta wak nos kinan. Señor Zielinski kon ta ku bo? Hopi aña sin mira bon. Um, awor bo sa ki ta importante Kiko oposishon pasobra amo a tende te asta e meinta ma un hende a bisa mi ku tin un moshon ku nan ke bai pasa di deskonfiansa kontra e minister awor mi ta imagina ku e moshon ei amo a konta kabes liye liye e lo no pasa pasobra koalishon lo no sostene esaki pero bo ta kòrda si no ami ta kere koalishon ta sostene no si ta kende koalishon ta sostene ori ambu kòrda bon bo tin bo tin un grupo ku Kòrda ta bon bia pasá kòrda bon bia pasá Isaura bo ta bai bo ta bai hopi yama lo tin. E koi mi ke bai na dje. E koi mi ke bai na dje, sí. E koi mi ke bai na dje. Pero mi ta kere den e kaso aki nashonal ta bai dal hendenan ki asina ei. Bo komand'é? Ami ta keda bisa bo. Bo ta bisa mi, mi wak bo net, ma si no, mi ta kere pasobra awor Shell dja lanta den trempan, pero um, ya ni carne ni pisca. Javier, bo tin un gogo. No, pero mi, ok, Shonan, bo sango ta sigui. Kiko bo san saka for di lokual ku Shell dja a bisa? No, no, no tum'é na ami. Ompi, Sharisa, bo san a wak Shell den trempan. Sigun mi Manuela tambe wak Shell den trempan. Laga ompi 30 bek. Laga ompi 30 bek. Mi no sa, laga mi sa kiko bosan a mira, kiko bosan a komprende ku Shelly a bisa. Shudi, bo tambe wak den trempan. Giovanni Rowlands, kiko bosan a haña di komprende for di lokual ku Shelly a bisa ora ku el a lanta bisa ku e mester konsultá ku su frakshon pa nan por tuma un desishon. Pasobra nos a bin bek. Ami ta haña, sinceramente si ta, pero ta mi opinion chistoso, ta mihó no a laga señor Gerard papia. Segun mi komendente no ta na reunion. Jammer. Si. Pasobra e ora nos lo tin, e ora nos lo tin un duidelijke um, bista kiko ta e posishon di Partido Nacional. Bon, pero, pero e posishon di Gerard ta posishon di Partido Nacional tur bia? Bo sa por ke ainda ni un biaha Partido Nacional no a laga Gerard kai, eh? Ok, ata, ata open escribí aquí. Ate aquí, wak. E koi ta bende, e koi ta pachi da monta riba escenario, sa. No, pero No, kos bisa, serio, ei, Javier. Ni un biaha, den tur e konan ku um, Gerard ta sali bisa ku ni un biaha Partido Nacional no laga Gerard kai. Sí. Tene na kuenta, kaminda Shell risi. Era bou. Tene na kuenta. Era bou, era bou, bo ta kòrda? Ke e tambu, e tambu ti ta bou otra vez? Um, Shelby, en berdad, bo ta kòrda den, den rueda di prensa, kaminda ku mi Chong mes a bisa ku boso a bin aki, boso a bin haña kota aki. Bo ta kòrda ku e koi ta sa? Sí. Anto awor aki trobe, ni karni ni piská, kita wijsheid. Ai, ai. Imaginá ku ya den su situashon, nos lo haña sa kita wijsheid. Ja. Um, Pasobra mester, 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 ah, e koe ontvanger aki no sa si wega kuné no, pero e ta poko, e ta poko verveel, shonnan. Awor ei mi ta un parti chistoso, eh. Mi ta den kushina, nos ta laat uit e kono ku nos a kumpra, anto señora McWilliam ta papia. Mi yu di, wat een stem zeg. Nossa. Nossa. Pero, lokual ku mi ke bai na dje ta ku um, e tin un punto. E tin un punto. E tin un punto. Señora McWilliam tin un punto. Pero nos no ta gust'é, pero lokual ku e ta bini kuné dilanti ta bèrdat, e tin un punto. Sí. Sí. Ya, pero nos lo aceptá ke tin un punto? Anto einan nos ta. Nos si dje madurá ei pa aceptá ke tin un punto? Esei te kon. Einan nos ta. Mm, esei ta un problema ku nos tin. Esei te kon. E su punto, Joe Yanga su punto ta ku um, e parti di ku e impreshon ku wòrdu krea. Anto esei mi tambe ta diskutí, ah, despensa, mi ta kere bisa despensa públikamente pasobra djadumingu mi a bira emoshonal mi tambe, no? Anto, anto um, esei ta su punto ku E impreshon ku bo ta krea siendo ku no ta e hendenan ei ta esnan ku a hasi e kos. E investigashon ta basá riba totalmente un otro un kaso. Anto einan e e kos ta. E tin un punto si. Pero ya, manera Javier ta bisa ken ta bai skuch'é, reunion a kuminsá bèk, manera mi ta mira. Si, reunion a kuminsá bèk, nos ta pasa bèk pa aya na Punda, anto nos ta sigui ora ku reunion. Nos tin ku aya na audio si. Sí, pero mi ta, sí, oh ya, ok. Mi ta tene mi opinion pa mi mes, no? Pero dikon atrobe anto no tin audio? Anto e audio ta bou, hopi bou. Nos ta warda nan ten ku Anto mesora Ok, mi si. pro, pro, pregunta Antes debe do. riba e documento Pero, ku a wordu Sho mandá Nancy, mi no subi bek na ya, pasobra punto toy sho ta bin un bei. 2.2 di SAB. Nos no a risibí kontesta, dokumentonan ku ta mustra lo kontrario, kiko ontvanger, kiko otro interne controlesnan a geef aan. Pero den e number 2.2 pagina 5 ta pará ku kasa di ontvanger tin un personeelstekort. Anto ku e personeelstekort aki ta wòrdu konsehá pa traha riba e benodigde medewerkersnan pa e afdeling. Totalmente kontrario loke nos ta papia awe over di dje. Dus nos ta kita trahador for di ontvanger, pero den e konseho ku supuestamente minister ta sigui pa eliminá cash, tin pará ku nos mester konservá trahador, asta nos mester di mas trahador na ontvanger. Dus sumamente partikular. Ta bon ku nos ta lesa por lo menos e dokumento ku nos a haña. Señora Presidente, dikon nos t'ei awe akinanan? Nos t'ei paso minister 22 di augustus a tuma e desishon ku per 1 oktober lo sera kasa, lo no paga mas ku cash na ontvanger. Esaki tin konsekuenshanan no solamente pa ontvanger mes, tin konsekuenshanan tambe pa komunidat, pero tin konsekuensha tambe pa ocho persona. Den e kaso aki ocho kabes di famia, toevallig nan tur ta damas, ocho damas ku lo bai pèrdè nan trabou. Minister, danki Dios despues di hopi preshon ku nos a pone, minister a habri oportunidat, mi ta komprondé, pa ofresé e damasnan aki, e trahadónan ku tin años trahando komo na kasa di ontvanger, un, ban bisa un periodo di grasia na un otro un entidat. Loke mi ta mi ta sigur kontentu p'e, pasobra un pueblo muy mínimo nan tin un seguridat. Pero e informashon no a yega ainda klaramente. Dus si minister por mustra nos preto riba blanco e contractnan di e ocho damasnan aki na e organisacion caminda nan ta bay. Y mi ta spera cu e ocho damasnan aki awor informa ki lo bira nan tarea, a papia cu nan y tambe kico tur nan lo bay haci na na e localidad nobo aki. Mi ta bira riba e punto aki mas despues of den mi di dos tanda. Mientras e komunikado di minister di 22 di ougùstùs, minister ta indiká ku un e motibunan pa baha e kèsh i tambe e gastunan na uitzend di uitzendbureau na Ontvanger. Dus den kuadro di esei mi tin un par di pregunta over esaki. Minister lo por indiká kuantu ta e gastunan di Ontvanger pa hasi. uso di Pagomatico y Cpost? Kiko ta e percentahe di e cobransa cu Pagomatico ta bay haña, MCB ta bay haña pa haci e trabou di cobransa di impuesto aki? Banda di esey, mesun cos ta conta pa Cpost tambe. Kita e contrato cu a cera cu Cpost pa bende zegels y cuanto e contrato aki ta acumula. Pasobra minister di mi ke spaar 1.77 miyon. Esey mi ke bay spaar. Dus mi ta hopi benieuwd pa sa si e solucion ta mas barata cu loke minister ta bay haci awor aki. Minister lo por indica na Parlamento tambe e loke mi a bisa caba, e management report di SOB cu lamentablemente nos no a haña, pero cu caminda cu den minister djadomingo a sali e comunicado riba medionan social, so ainda mi mira el riba website oficial di gobierno, mi ta spera cu nos por mira por lo menos esey. Minister tin un conseho di SOB: "Laga nos elimina cash." Bon idea, minister. Anto SOB ta propone pa nan haci e control. Anto mi pregunta ta: esaki ta bay ta gratis di SOB of tin un prijskaartje mara di SOB pa haci e control na e casanan di Pagomatico? Un pregunta adicional. Den e mesun comunicado di 22 di augustus, minister a menciona fondonan cu ta keda inverti pa haci uso di uitzendbureau. Mi tin un par di pregunta aki nan. Minister por indica si gobierno via di SOAB tambe a paga uitzendbureau? Nos por sa cuanto e montante cu gobierno a paga via di SOAB uitzendbureau? Algun aña pasa tabatin henter un debacle over di uitzendbureau y SOAB. Henter un gedoe cu SOAB of un trahador di SOAB lo a habri un uitzendbureau, etc. Etc. Minister por splica nos con e proceso a bay y con SOAB internamente, teniendo, mi ta haci uso di un terminologia cu a wordo usa, AO/IC, dus e interne controle nan, e administratie, organisatie di SOAB pa regla cu esaki no ta tuma lugar mas. Kico a sosode? Den minister su comunicado, su minister a saca diferente comunicado, esun di 19 di september, minister a indica cu e motibo pa cera e casanan ta motibo di fraude. Den un par di siman, minister a cambia di gasto di uitzendbureau, el a bira tin fraude, dus nos mester cera casa. Minister ta sali for di punto di vista cu baha cash lo evita e fraudenan cu a tuma lugar aki pa sosode un biaha mas den futuro. Minister lo por indica na Parlamento cu si e fraudenan aki a sosode den e casa afdeling? Minister por indica na Parlamento si nan a sosode cu cash? Minister por indica cu si solamente elimina cash na ontvanger ta berdad soluciona e problema di posibel ban bisa sistemanan administrativo cu por crea of facilita fraude? Y kico minister a haci pa eigenlijk resolve e situacion mes? Pasobra na mi concepto, elimina e casanan no ta e solucion pa e problema cu minister kier resolve, cu ta sistemanan administrativo cu por promove fraude. Esey ta mi pensamento, pero minister por informa mi, indica mi si mi ta incorecto. Siman pasa minister a trece dilanti cu mester elimina cash. Minister a saca henter un sistema con ta bay haci esaki. Minister a tene cuenta cu algun punto na momento cu bay haci pago na Pagomatico? Minister a indica cu lo bay paga algun belasting. Mi ta haci mencion di belastingnan aki: AOV, AWW, AVBZ, BVBZ, nominale premie di BV, BVZ, IB, logeergastenbelasting, loonbelasting, OB, OZB, successiebelasting, winstbelasting y grondbelasting. Esakinan e ciudadano por paga via di Pagomatico. Minister por indica con kantoornan y wega di number, loterianan lo paga, riferonan lo paga nan impuesto, si nan no por pag'e na Pagomatico? Minister lo por indica con un hende lo paga su borgsom, esaki kiermen ora bo fia un plachi pa bay keur bo auto? Ora con e cliente bay haci un betalingsregeling, si no por haci via di Pagomatico? Con e persona bay paga su naamwijzing, si e no por haci via di Pagomatico? Kon e persona ta bai risibí òf paga sesantia di SVB? Kompanianan ta paga sesantia di SVB si nan no por hasiel via di pagomátiko. Kon e personanan di otro nashonalidat ku mester paga depósito lo por bai hasi esaki si no tin espasio pa pago mas na Ontvanger? Dus e otro tipo di servisionan ku Ontvanger ta duna akinan na kasa, kon esakinan ta bai wòrdu reglá si nan no ta wòrdu reglá via di pagomátiko per 1 òktober? Minister ta proponé pa bende zegel na Cpost. Minister por indiká, mi ta mi ta rekordá minister ku den pasado, pasobra nos gusta papia over di situashonnan fraudulento, den pasado tabata tin henter un drama pa loke ta trata zegels, zegelnan falsifiká, zegelnan, fraudenan di zegelnan, institutonan. Minister por a fasilitá Parlamento e protokòl ku tin ku Cpost pa regla spesífikamente kon nan ta bai evitá fraude ku zegels? Pasobra mi ta imaginá mi internamente den Ontvanger si esaki ta reglá, awor ki minister ta ponele na un otro organisashon, kon esaki ta wòrdu reglá na e otro organisashon aki? Ki palabrashonnan tin? Tin un kontrato pretu riba blanku? Ken ta responsabel si algu bai robes ku e zegelnan aki i kometé fraude? Dus tantu e palabrashon ku minister tin ku Cpost pa loke ta trata fraude, pero tambe e kòntròl interno ku Cpost mes tambe tin. Un punto mas ku mi ke trese dilanti, señora presidente. E kambio aki di forma abrupto ta bai kosta mas sèn na konsumidónan, na siudadanonan di nos pais. Anto mara mi ta mi mi por a logra ku minister a tende di e miembro di parlamentonan aki for di e prome bia ku mi a bisa esaki. Pasobra tin un grupo grandi den nos komunidat ku ta kustumbrá ku paga ku kèsh. I den dos siman nos no por eduká nan kambia nan manera di maneha kèsh te pa di un forma responsabel nan por sigui kumpli ku nan debernan na impuesto. Mi ta paga papia kinanan di personanan riba 60 aña, personanan ku no tin internet, personanan ku no tin un kuenta di banko, personanan ku no tin e fasilidat, por ehèmpel pa un un òf otro diskapasidat, pa por hasi uso di teknologia, entre otro por ehèmpel diskapasidat di wak, diskapasidat pa kana, etsetera, etsetera. E rapòrt di Banko Sentral Households Financial Affairs in Curaçao 2020 aña pasá ta bisa lo siguiente, Mas ku 33% no ta di nos poblashon konsumidó no ta kla pa uso di kèsh, pa stòp ku uso di kèsh. Esei ta mas ku 33 persona. Den e sala aki esei ke men un di kada tres persona no ta kla pa bai pasa over na uso, pa stòp ku uso di plaka kèsh. 40% den e investigashon aki ta indiká ku nan no tin fasilidat pa atkerí un kuenta di banko. Dus nos ta eskluí e personanan aki for di institutonan di gobièrnu ku tei pa kuida nan hustamente. Ademas, banda di esaki nos ta bai hasi uso di pagomátiko. Nos a tuma nota ku introdukshon di pagomátiko i den mi investigashon pa yega na e reunion aki, m'a papia ku diferente hende. Hopi persona ta bisa mi, Señora Pauletta, mi no ta bai pagomátiko. Mi no ta bai drenta un toko òf un supermerkado bai paga belasting. Tin tin un sentimento di privacy den pago di impuesto. E hende ke sinti su mes konfortabel ora e ta paga su impuesto. E ke puntra e kajera, kajera no rabia, bo por chèk pa mi si m'a entregá mi otro dokumentonan, kiko otro, mi tin e number aki bon, e bedrag aki ta bon. Dus e ke e één op één kontakt ei Tambe ku kajeranan di e instituto di ontvanger pa yuda den e pago di impuesto aki. I esei ta wòrdu eliminá na momento ku nos bai solamente na pagomátiko. Ombudsman den su rapòrt di 20 di yüli, no, di su jaarrekening di 2019 a entregá un zorgbrief. Mi mes komo persona anto pa pa minister sa ku mi no ta ni dirigí mi mes na minister pa ku e punto aki. Komo presidente di parlamento mi a risibí. e e jaarrekening aki seka la seka Ombudsman. Nos a papia over di e tópiko aki hustamente na na e tempu ei kranshi pa kon ta bin ku un solushon pa personanan ku mester paga kèsh na kranshi. A yega na un solushon ku ainda tin un moratorium na kranshi pa duna espasio pa hendenan paga kèsh. Dus a krea un sentimentu di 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 humanidat di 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 responsabilidat di maneho pa asina por duna espasio na e grupo den nos komunidat ku ainda ta maneha kèsh so tòg por paga nan kosnan. E grupo ku ta un chipi chipi tin tur dia di nobo e ta tra kinana e ta tra einana de bes en kuando e ta un chipi chipi e mester paga su impuesto. Si e no tin e esèn di un forma kèsh Anto e no por bai ontvanger kon e ta hasi pago bijvoorbeeld di su betalingsregeling. Ma yega un betalingsregeling ta 25 florin mi por paga, ta shen florin mi por paga. E 25 florin ta cash mañele, mi no ta bai pone riba mi cuenta di banco anto swipe. Ta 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 haña danki Dios mi tin e mes den mi portmone ku mi por paga e e regeling ei. Anto nos bai kita espasio ei per 1 òktober aki dirèkt for di e hendenan. Loke mi ke purba di trese dilanti i mi ke purba pa minister komprondé i tende, skucha, di no di mi miembro di parlamento so, di instanshanan ku ta bisa ke e desishon aki mester drenta na un forma responsabel. E ta muchu riba man. Minister a pone e sistema kore tras minister. Dus den kuadro di esei mi ta pidi minister den prome tanda aki pa por fabor rekapasitá e desishon aki. Tene kuenta ku e sistema no ta kla Danki ainda. señora Pauletta. E tempo a pasa. Seguidamente mi ta pasa palabra Señora pa Presidente. señor Carolina. Señora Presidente. Sí, señora McWilliam. Mi tin un pregunta. Ken ta voorzitter den sala di parlamento aki? Señora por a paga señora su mic? Tin un voorzitter, un griffier, anto nos ta wak e tempo kinanan. Bon, danki. Señor, señor Carolina tin palabra. Danki, señor presidente. Un feliz dia na tur mi coleganan parlamentario, personal di Griffie y tambe gobierno, minister di Finanzas, señor Silvani, Minister di BPD, señor Martina y tambe nan comitiva. Señor Presidente, awe ta Dia Mundial di Contra Rabia. Mi ta desea henter pueblo di Corsou pa no rabia, muy principal mi coleganan den sala di nanan, pa no rabia, pasobra ora bo rabia, señor Presidente, esey ta daña tur asunto. Señor Presidente, awe nos ta trata e tema deliberacion cu Minister di Finansa y Minister di Maneho di Gobernacion, Planificacion y Servicio Publico encuanto perdida di cupo di trabou door di eliminacion di pago cash na servicio di impuesto. Señor Presidente, mi tin cu gradici Minister di Finansa, señor Silvani, pa su introduccion Keda trese dilanti den sala ginanan pa loke ta trata e tema. Y señor Presidente, ora mi pone e introduccion versus e tema di e reunion djawe, señor Presidente, casi un tin noda di discuti mas riba e tema di e reunion aki. Pasobra ya caba e minister casi a contesta tur e preguntanan cu posibel cu bo bini den sala kinan awe y Parlamento haña informacion, suficiente informacion, kico ta e motibo cu a elimina caha. Awor, señor Presidente, mi a tene dos colega di mi bay dilanti pa eliminacion di caha, señor Presidente. Na mi opinion, señor Presidente, nos a tende Den raport di SOB ke ta bisa kuantu chanchuya tabata tin ku plakanan cash, hende kai será, hende kai trabou. Awor señor presidente ta esaki nos ke ke Dubai pa mas hende kai será, mas bòmbòshi ke mende señor presidente pa loke ta trata e asuntu di pago cash. Minister a splika bon kla ki ta e motibunan. Bo tin konseho di WZ, anto señor presidente ami ta kere Ku e plakas cash lo bay sali for di sirkulashon. Pasobra bo por bay banko, na banko bo ta paga. bo ta hasi bo bo ta hasi bo pago. Señor Presidente, pa loke ta trata e ocho kaheranan ku nan ta bisa ku nan ta pèrdè trabou, señor Presidente, nos a reuní ku algun di e trahadónan aki nan na sala di Bernard Gebouw. Nos a yama minister nan dilanti, nos a yama minister president nan dilanti, kontesta tabata ta ku e trahadónan aki, señor Presidente, no ta bai pèrdè trabou. Ta zorg pa nan bai traha na un otro instansha na Ontvanger, señor Presidente. Anto awe nos a tende ku e ocho trahadónan aki ta bai pasa over pa bap. Anto, señor Presidente, un ke dami nada otro na nòmber di frakshon di MFK felisitá e trahadónan aki ku nan trabou nobo na bap, señor Presidente. Señor Presidente, nos a tende di Minister di Finansias ku ta bèbi solisitut pa loke ta trata kuponan di trabou ku lo bai habi na Ontvanger. Nos ke sa, señor Presidente, di Minister di Finansas ta kuantu kupo di trabou nos ta papia di dje akinanan. Anto tambe, señor Presidente, Den e karta kaminda e petishonarionan, e frakshonnan a firma, nan ta papia di tres aliña di suidadano o negoshinan na Kòrsou ku no tin un kuenta di banko na Kòrsou. Awor, señor presidente, mi ta kòrda ku frakshon di MFK huntu ku Kòrsou di nos tur a hasi un petishon pa riferonan ku no por a habri un kuenta na banko tambe ta sido, señor presidente. Nos ke sa di minister di Finansas kon ta para ku e riferonan ku no por a habri un kuenta na banko i tambe kasinonan. Kon leu ta ku esaki ku nan a haña oportunidat pa habri un kuenta na banko òf tin banko ku a ofresé nan ku nan por habri un kuenta. Nos ke sa kon ta ku esaki. Señor Presidente, pa loke ta trata e edifisio di Ontvanger, esaki tambe nos ke sa kon ta kuné, kon ta ku e konstrukshon nobo. E edifisio a wòrdu kimá, nos ke sa komo miembro di Parlamento kon ta ku e konstrukshon, unda ta bai konstruí, ta na Emma-stad mes òf tin otro lugá ku ta bai konstruí e edifisio. Señor Presidente, pa terminá mi tin un pregunta mas. Señor Presidente, pa loke ta trata e kampaña di informashon. Per 1 oktober no ta bai usa kahera, plaka kèsh mas. Nos ke sa kon e kampaña di informashon ta bai. Nos a tende algun si, pero nos ta kere, señor Presidente, e mester ta mas intensivo pa asina Nos grandinan tambe ku anke mi no ta kere ku no tin hende na Kòrsou aki señor presidente ku tin un kuenta na banko, asina i por sa ku entre otro un di òktober no ta pèrmití plakanan kèsh mas na Ontvanger. Señor presidente pa loke ta trata preguntanan, remarkenan ku mi ta tin den primera tanda, mi ta keda te akinanan sperando kontesta di gobièrnu riba mi preguntanan. Danki señor presidente. Danki señor Carolina. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Martina. Danki señor presidente. Di mi parti tambe un bon dia na coleganan, tur hendenan di Griffie. Tambe un bon dia na nos ministernan cu ta ser invita y tambe na tur esnan cu ta sigui nos via di medionan social. Señor Presidente, awe nos ta papia riba e tema di eliminacion di pago cash. Anto esaki riba su curpa, si bo wak riba su mes, ta algo nos ta kere positivo den e sentido cu segun mundo ta desaroya y bira mas digitalisa, E ta un di e kambionan ku ta bai ku su tempu. Ta p'esei nos ta kere ku riba su mes e eliminashon di pago kèsh no ta algu ku ta straño, pero ta algu ku ta klòp ku e desaroyo ku nos mundu ta den. Kòrsou ta forma parti di mundu i Kòrsou tambe ta bayendo den e desaroyonan aki. Pero Si e manera kon un ke otro ta wòrdu tresé dilanti, señor presidente, ta duna hopi motibu di konfushon, diskushon i ta p'esei nos ta keda nan tambe ku hopi konfushon i diskushon. Pasobra, señor presidente, e manera kon e kosnan ta wòrdu tresé dilanti, i permití mi usa e palabra na hulandes, nan ta sugestif. Nan ta sugerí algu i nos no ta kompletamente bon kla kiko ta wòrdu sugerí. Mi ta bai duna par ehèmpel hopi hopi konkreto. Den diferente forma nos a wòrdu informá ku e asuntu di ontvanger mester bin ku un besparing. E hendenan ku ta wòrdu ku ta traha nan ta riba kontrakt, sierto kosnan ku no por, no por perdurá, diferente kos i den e último komunikado aki e parti di fouto ta wòrdu tresé dilanti. Pero e ta wòrdu tresé dilanti si bo no lesa bon òf si bo wak gewoon den e formanan ku ta wòrdu tresé dilanti, pero tambe diskushonnan rondó dje tema aki, komo si fuera ta un kos ku awor ke a sosodé i ta un kos ku no a duna atenshon riba dje i ta un kos ku e minister ku tabata minister den e kabinete anterior no a duna atenshon na dje. Esei nos ke men ku e palabra sugestiv. E ta sugerí algu ku ora bo bai wak bon no ta asina. E iregularidatnan ku a wòrdu kometé na Landsontvanger ta kosnan di 2019 i kisas mas promé mes, pero ta bon kla ku akel entonse debidamente a hasi Aangifte na Landsrecherche y te hasta despues di un aña haci un rappel pa pidi con ta para ki aangifte. Y awor aki ta como si fuera ta e cos aki ta e motibo principal pakico mester bay awor aki na elimina cash. Caminda den mi introduccion m'a bisa elimina cash ta un dje desaroyonan cu mundo ta bayendo, ta un dje desaroyonan logico den e mundo digitalisa cu nos ta bayendo, cu nos ta haña hopi straño cu awor a sali un comunicado enfocando solamente riba parti di fraude, como si fuera t'esey ta e motibo principal Ku awor aki mester eliminá cash. I señor presidente mi ta flou pa kere ku ta esei ta e úniko motibu. Pasobra nos ta papia di desaroyo, nos ta papia di kambio, nos ta papia di digitalisashon ku tiki tiki pero sigur e mundu ta bayendo den un forma digital di pago. Un forma elektróniko. Pero awor ki ta enfoká solamente riba e parti di fraude i ta komo si fuera esnan ku ta sinta awor aki a kometé fraude, ku no ta e kaso. Ke men di esei mi ke men ku sugestif. Un otro un kos ku mi ke men ku sugestif, señor presidente, ta den e disertashon awe di minister di Finansas, El a papia riba esnan ku a kometé froude, ku a atendé ku nan, i el a menshoná tambe nan dunga bala na Santa Maria. Nan ta miembro di un tim di Santa Maria. Dikon, señor presidente? Ki ta e balor agregá? Kiko nos ta insinuá? Kiko nos ta sugerí? Pasobra kiko bo ta bai haña awor aki? Bo ta bai haña henter un konfushon, na mi usa e palabra ribirishi, tin mas den sala aki, di ta ken, ta kende, fo'i ki dia nan ta den tim, ta kua posishon nan dunga den tim, etsetera, etsetera. Henter un kos rondó di e asuntu aki. Ku ta sugestif, e ta sugerí algu, e ta insinuá algu ku nos ta kere no mester, sigur no riba nivel di gobièrnu, un minister ku nos ta kere mester keda zakelijk to the point, ta bai eliminá pago cash, ta tin fraude, fraude wòrdu atendé kuné. Kiko ta e balor agregá pa papia pa papia ku hendenan metí den fraude tonga den tonga den Santa Maria. Nos ta kere esaki no ta yuda elevá nos pueblo. no ta yuda duna seriedat i profeshonalismo den gobernashon, lokual nos tin mester pa hiba e pais aki dilanti, sigur den e temporada di krisis ku nos ta aki. I pa kolmo, señor presidente, esnan ku ta kontrolá tambe tin tim di beisbòl. Ke men di, si ta e kaminda ei nos tin ke kana, nos por sigui kana bai i, señor presidente, e no ta yuda. Ke desir, nos sugerensia na señor minister ta, si por eliminá e parti sugestivo den su forma di komuniká, den su berichtgeving, den e lokual e ta trese dilanti, I si e ke usa social media por, pero no semper e ta yuda trese e seriedat den gobernashon, e no ta yuda pa alsa e nashon i eleva i buska solushonnan ku nos tin ke buska pa e pais aki por sigui padilanti. Señor Presidente, ban n'e punto, ta eliminá pago cash. Esei ta un proseso, ta un transformashon, bo ta bai hasi algu di un otro forma. I ora bo hasi e tipo di kambionan aki di transformashon, bo tin ki atendé ku e konsekuensianan, pa pone e konsekuensianan di tal forma ku nan no ta afektá bo dia a dia. I un kolega bai mi dilanti kaminda bisa ku 33% na Kòrsou no ta kla pa uso di pago pa no uso di pago kèsh. Pregunta ta konkreto, kon a pensa di atendé e grupo ei? Kon a pensa pa tur esnan ku ta paga kèsh ku lo no transformá den e periodo aki pa pago elektróniko ku no por òf tin restrikshon pa uberhoupt nan haña un banko, un kuenta di banko pa nan por hasi un pago elektróniko? Kon ta bai atendé ku esaki? Kon ta bai yuda e parti di nos komunidat aki kaminda 33% ta un sifra basta altu, nos ta papia tòg di basta hende den e komunidat aki. Señor Presidente, nos a komprendé ku no ta paga mas na ontvanger, ta eliminá e afdeling ei. Nos ta kontentu di tende si ku a perkurá pa e ocho hendenan aki no keda desampará, nan ta bai traha na bap i nos ke resa i pidi si ta un trabou temporal òf un trabou ban bisa vaste dienst kaminda nan por tin garantia ku nan por tin un trabou no solamente pa un periodo di tres, seis luna òf un aña, pero pa un periodo largu. Señora Presidente, nos a comprende tambe cu ta bay haci pagonan via di paga facil, sorry, pagomatico. Pregunta, Tur e filialnan di pagomatico nan ta suficiente prepara pa por atende cu e tipo di pagonan aki? Nos ta papia di AOIC, Administratieve Organisatie i Interne Controle, ya kaba ta prepará pa tur e diferente filialnan aki di Pagamátiko pa por atendé e tipo di pagomátikonan aki. Señor Presidente, kaminda tin hende tin inventividat i tin fraude. Kiko e espektativa di minister ta? Ku awor ku e pago no ta tuma lugá mas na Landsontvanger, pero e pago ta bai tuma lugá na tur e diferente puntonan di distribushon di Pagamátiko, ku einan fraude lo no por sosodé? Ke men di awor ku e pago no ta na Landsontvanger mas, el a bai Pagamátiko, lo no tin fraude mas? Señor Presidente, cuanto filial di Pagomatico tin pa haci e pagonan aki? Y kico a haci pa garantisa cu mas menos cu ta posibel fraude lo tuma lugar? na e diferente filialnan aki. Señor Presidente, Minister a menshoná tambe den su diskurso ku mester bin un besparing di un punto shete miyon pa kumpli ku e eksigensianan di CFT pa ku e tranche. Nos kier a puntra si tin un breakdown di e besparing, na unda ta bai tuma lugá eksaktamente, kon leu Minister ta ku ehekushon di e besparing aki i kiko mas falta pa por kumpli ku e tranche ku asina tantu Kòrsou tin mester pa keda kumpli ku su obligashonnan. Señor Presidente, manera mi a komprendé mi no tin hopi tempu mas i mi kier a klausurá bisando ku Eliminashon di pago cash ta algu ku ta un kambio, un kambio riba su mes positivo, pero pa un kambio por tuma lugá mester aserk'é di un forma positivo tambe, konstruktivo tambe i sigur no sugestivo manera ta wòrdu hasi awor aki, konsentrando solamente riba aparentemente Fayonan ku ta tin den pasado komo si fuera e fayonan aki no a wòrdu atendé, kaminda ora bai den e dosié bo ta mira ku bon bon e fayonan aki a wòrdu atendé dor di Landsontvanger i e minister di e kabinete anterior. Señor Presidente, mi ta keda keda te aki i nos ta keda den espera di e diferente kontestanan. Danki. Danki, señor Martina. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Todey. Danki, señora presidente. Un bia mas bon, bon dia. Señora presidente, kinan bo ta mira, nos tin ku elevá, bèrdat, nos mester elevá. Un minister ta bin aki den pa duna informashon, un ke? Un ke informashon? Pero ta pidi si duna informashon, anto ora traha karta pa manda pidi reunion, un ta manda pidi informashon. Pero ora mi sa ta aki den si bo ke bis'é na mi informashon awo. Ta sin ke nos ta elevá? Ki sort di elevashon esaki ta? Aki den nos tin ku madurá, bira grandi, kuminsá puntra dokumentonan manera mester ta. Artíkulo 96, Ora bo manda un karta pa pidi un reunion, bo tin ku manda pidi kiko bo ke, ki dokumentonan bo mester. Nos tin ku buta nos mes un tiki na nos regelnan di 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 reglamento di òrdu. I stòp di bin pasobra ta un otro minister ta aki den ku un otro approach nos ke bin ku nos weganan. Pero mi ta bai dirèkt riba e kos. Minister danki pa bo presentashon. Danki Dios pa a hasi presentashon. So ta mas kos ta bin sali. Of mi ta kuminsá puntra, por ta un ta na e minister di finansa, por ta e biaha ki ta na e minister di BTP, BTP? Si, BPD. Señor Presidente, via di bo naturalmente, mi ke sa no, e hendenan ku tabata traha pa e uitzendbureau, ta kuantu nan ta? Unu. Kuantu, fe ki tempu nan ta traha den? Nan ta den vaste dienst na e uitzendbureau? Anto kuantu gobièrnu tabata paga nan? Paga nan no, paga e uitzendbureau. Sonido a bolbe kai afó. Laga mi chèk wak si tur kos ta oke akinan. Si, señor Today nos ta mir'é den pantaya pero nos no ta skuchando un ke otro. Shonnan, mi tin un bon notisia bosnan. Tin un bon notisia nan den nos wak na sonido. Keda pendiente pasobra mi a kaba di risibí e dokumentashon Hasi aki. uso di mas hende di e uitzendbureau aki den gobierno? Oh, nan a kuminsá bèk. E dokumentashon Anto, ku si nan ta manda si, Staten, nos ta a kuantu risibí e, hende nos a mas? publik'é un bes aki riba nos página. Anto, Ban sigui na vòlg unda nan reunion. ta ubiká, señor presidente? Paso nos a tende ku di papiamentu di kitamentu di hende, awe mi ke sa ta kon e kos a bai. Ku ta gobierno a kita hendenan òf ta e uitzendbureau a kita nan? Tambe mi kier haña kontesta riba esei. Señor presidente, mi ke bai dirèkt riba e. Fraude paso nos ta tende e minister papia duidelijk aki den ku tin fraude i nos no por kita fi dje paso ta tin fraude. Anto e ora mi kier a sa e fraude minister a bisa señor presidente el a tuma lugar na aña 2019. Mi ke sa dikon no a implementá e konsehonan di SOAB pa drecha unu e atministrashon i dos e kontròle interno di ontvanger. Ta dikon e kos ei no a sosodé fe dia e ontvanger e froude a tuma lugá? Ta dikon e kos ei no a sosodé? Anto m'a tende, señor presidente, paso ora bo tende con aki Facebook ta yen y no sa sa tur cos, señor presidente, tur cos bo ta bin sa. Y m'a bin comprende cu ta un tanta di esun cu la fraudeer a traha rapport. Ta berdad, señor presidente, ta un tanta di esun cu la fraudeer a traha e rapport tocante di e fraude aki? Anto, e tanta tin e bevoegdheid pa traha tipo di rapòrtnan aki? E rapòrt ku e tanta ei a traha, el a bai Ministerio Públiko? E ta un rapòrt ku Ministerio Públiko por huz'é? Pasobra e shon e tin e kalifikashonnan pa e traha e tipo di rapòrtnan ei? Pasobra te kaminda kuminsá, señor presidente, konforme artíkulo seis ocho di Algemene Rekenkamer, señor presidente, anto mi ta gustosamente mi ke lesa ekinan, De Rekenkamer is belast met het onderzoek van de ontvangsten en uitgaven van het land. Rekenkamer, kon bin Rekenkamer no a kai den e wega aki? Anto si e no a kai den e wega aki ainda, minister tin idea laga Rekenkamer hasi e onderzoek manera ta para den den nos areglo di estado artíkulo seis ocho. Laga nos sigui, señor presidente. Ta berdad, ora a hasi investigashon e tanta hasi hasi e investigashon di e subrina ku a komete fraude, ta berdad el usa e logcode di e tanta? Ta berdad? Si ta berdad, ta kon bini e tin e inlegcode di e tanta? Anto kon bin ta e tanta ku tin e inlegcode ta hasi un onderzoek den e kaso kinan? Anto tambe mi ke puntra, ta berdad? Pasobra ami ta bin ku sugestivo, mi ta puntra ma mi sa, ta berdad e subrini ta esun ku la hasi e fraude? Anto kuantu e fraude ke subrina e hasi tabata ta? Anto mi ke sa tambe, señor presidente, via bo na minister, ta ken a duna opdracht na e tanta pa hasi e investigashon? Ta algu normal esta den ta den gobierno cu ora tin un fraude un minister ta bay laga un tanta haci investigacion di un fraude cu lo sucede den gobierno? Ta asina e e e sistema ta funciona den gobierno? Dus e kos aki ta un style di family and friends ta hasi investigashon. Anto ta ken a duna e tanta e opdracht? Boy di kua minister? E minister tabata al tante di e fraude anto el a bai di akuerdo ku ta e tanta ta hasi e investigashon di e fraude ei? Awor tambe mi ke sa ki papel e tanta tin ke por hasi e fraude. Si un minister, si ta un minister dun'é of ta e hof van dienst dun'é, pero uiteindelijk ta e minister responsabel, ta e minister responsabel. Mi ke sa e bevoegheid di esun ku lo hasi e investigashon. E tin e papelnan nesesario pa e por hasi un investigashon pa gobièrnu? Anto ta normal gobièrnu ta duna un derden hasi onderzoek den fraude ku lo tuma lugá den un. den un dependencia di gobierno, akinan den ontvanger ta normal cu un gobierno, un minister ta duna un derde cu ta traha den mesun ontvanger ey opdracht of via dje la bay cu e tin mag haci onderzoek, anto ken a usa e E investigashon ku el a hasi komo dokumentu pa bai OM. E kos tin ta zona kontradiktorio, ta asina ta funshoná den gobièrnu? Diga mi sa ku ta asina ta funshoná den gobièrnu. So e koki pa ami ta un novum esaki ta. Promé bes den mi bida mi a tende ku tin un un problema di fraude. E ta haña via di via di minister, pasobra e minister mester na altura, paso m'a tende ku e minister tabata sa, e minister anterior. Awor na mi bista anto, ta e minister anterior tabata belast ku e onderzoek, anto ta e a duna OM tambe e rapòrt, anto OM ta aseptá un rapòrt No conforme ley? Nan e puntra no, ma ma mijo señor presidente, e onderzoek a bay conforme ley? El a bay conforme ley? Ta asina ley ora tin un fraude, ley ta prescribi ta con e onderzoek tin bay? A nan e puntra mas leu, minister por duna parlamento aki ora tin un fraude ta con pa ley e fraude ey ta wordo onderzocht? Nan e puntra asina enton. Te ora bo ta duna uitgebreid ta ora tin fraude ta ken ta bai hacié ken ora constaté cua departamento ken ta hacié na unda ta raporta etcetera etcetera etcetera. Te mende mi duna minister tur tempo minister por skibi boekdelen vol trece aki den blesé pa nos tene ta con e ta bai. Anto mi ke sa, e trahadónan ku lo kometé froude, ki dia nan a wòrdu tumá den dienst? Nan tin años kaba den dienst? Mi di gana sa e yartal ku nan tabata den dienst di gobièrnu. Anto mi ke sa dia nan a drenta dienst ku esei a verloop volgens e prosedure normal pa ora bo ta tuma un hende na trabou. Graag mi gana sa ku esei a sosodé konforme prosedura. Anto ku e hendenan a pasa henter e prosedura di solisitut pa nan wòrdu tumá den dienst. Anto e ora naturalmente mi ke sa ta kuantu tempu nan tin den dienst, anto ta ki dia nan wòrdu tumá den dienst, den servisio di gobièrnu. Anto ke fraude ta kometé. Señor Presidente, mi tin anisa tambe ku e rapòrt ku lo wòrdu traha e ta ophetivo, e ta un rapòrt ku bo por usa, e ta ophetivo. Ken a inspektá òf òf pasa dor di e rapòrt ei, anto mira ku e e rapòrt ku e tante a traha di e fraude ei e tabatin un balor agregá ku ta asina ei ke mester bai OM. Ken? Ken ta esun ku lo bisa esaki ta un bon rapòrt traha, e tin tur su ingredientenan, ta un hende bevoegd ta traha e rapòrt i e rapòrt aki por bai OM pa pa hasi investigashon. Anto nogmaals mi ta bolbe sera ku esaki señor presidente ta dikon Algemene Rekenkamer no ora yamá den e asuntu aki. E ta hopi importante pa nos sa pasobra Algemene Rekenkamer ta kai kon ku bai bin bo e parlamento anto mi ke sa ku tin un fraude den gobièrnu ta kon bin Algemene Rekenkamer no ta wòrdu envolví den esaki. Señor presidente masha danki. Danki señor Todey. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Yeung. Danki señora presidente. Un felis mainta ainda pa mi coleganan, tambe pa personal di Grefi y tambe pa Minister Silvania y Minister Martina y su nan comitiva pa e reunion di awe. Mi mester bisa ku a pidi e reunion pa haña aklarashon pasobra en bèrdat pueblo mester haña aklarashon. P'e motibu ei tambe awe un reunion pa nos haña klaridat serka e minister i manera a bin padilanti tambe den e sala aki ban haña informashon pa nos por level up. Paso mientras den sala aki nan ta keda tilda nos di pikismo, when they go low, we go high. Esey ta hustamente locual Minister di Finanzas tambe, na mi concepto, ta haciendo. Esta drecha locual cu pa hopi tempo tabata bayendo robes. Minister a splica cu for di 2015 Ex minister Jardim a inicia cu e procedura, anto 2016 a bay caba over pa ban implementa no placa cash y no check. Na 2019 ex minister Gijsbertha a haya conseho di WJZ con pa caba implementa e proceso, pero no a duna instruccion na ontvanger con pa atende cu esaki. M'a tuma nota ku na mart di 2021 a habri mas lokèt na Eden Mall en bes di redusí lokèt, siendo ku e rapòrt di SOB ta mustra ku no ta kumpliendo ku e kòntròl diario manera mester ta pa bo tin e garantia ku no tin gesjoemel ku plaka di pueblo. Mirando e situacion financiero cu pais ta den, mi por comprende e actitud di Minister Silvania, esta di pone un paro inmediato na tur e iregularidadnan aki. Pasobra, laga nos ta sincero, nos mester nos mester bolbe bin despues pa pa haña mas informacion entre otro riba asuntu di now, TBZO, fondo di sosten. Tur tabata un boli ilu bruanto. Ta p'esei mi ta bisa mester bin aclaracion pasobra continuamente eyfo bo ta tende hende ta grita now, TBZO. Anto mester haci control Pasobra no por sigui ku geshumel ku plaka di pueblo. Tabatin den e asuntu aki tambe meskos ku den e kaso aki, pasamentu di sèn riba kuenta di friends and families. Den asuntu di sosten tambe ta tin sèn ku a bai riba kuenta di amigu ku konosí ku hende ku no mester a haña nada di esei. Pues kantidat di chanchuyo, motibu pa kual nos Minister Presidente anteriormente den e sala aki a papia di e ròmel ku el a bin haña. Anto mi ta kere ku Mester para ketu, mester splika e kos aki pasobra si no e ta sigui biba su bida eifonan, anto pueblo ta haña un otro un persepshon di lokual realmente ta sosodé. Asuntu di uitzendbureau, señora Presidente, pa basta tempu kaba ami mes a yegi bisa, asuntu di uitzendbureau ta nada mas ku toko den toko, Den gobierno aki. Pasobra ta un forma masha facil pa bo yuda friends and families ora cu tin personeel stop, bo mester dos tres trahador, ba bisa un amigo, ey bo tin un uitzendbureau pa tuma e tres trahadornan via bo, anto ta asina con nan ta bay, señora Presidente. Banda di esei, mi ta referí un bia mas na e rapòrt di SOB, esta ku e kòntròl interno ainda no ta duna garantia i ta ekskluí kualkier iregularidat, pasobra e kòntròl no tabata sosodé bou di e vier-ogen-principe manera mester ta. Anto p'esei nos ta kere ku nos ta sostené kualkier akshon pa eliminá eventual iregularidatnan na delaster un ministerio. No na Belastingdienst so, na kualke un ministerio si tin iregularidat, meskos ku a konstatá na SOW. Si tin otro ministerio, Mi ta bisa bin ke kos ei padilanti pasobra a yega un momento ku mester pone un paro na iregularidat den e pais aki. Frakshon di MFK sigur no ta na fabor ni no ta aplaudí ora bo tende ku hende ta pèrdè trabou. Pero manera e minister a splika kaba, e empleadonan no ta bai keda desampará pasobra nan ta bai haña un un tarea na bap. Pero ora mi tuma nota ku e fervor ku a bin den sala pa tata di famia ku mama di famia ku ta pèrdè trabou. Señora Presidente, den pasado ora sentenar di trahadó na UTS a pèrdè trabou, mi no a mira e mesun fervor aki. Ora trahadónan a pèrdè na Inselair, ora trahadónan den Pakus ku den diferente negoshi a pèrdè trabou, mi tuma nota e e e fervor i interes ku tabatin den e sala aki pa salbaguardiá e kuponan di trabou ei. Ta p'esei awor aki esnan ku a para e e kontrakt via uitzendbureau anto ku e minister a tuma e e inisiativa pa laga nan hasi un otro tarea na bap, nos ta aplaudí esei pasobra sigur no a laga nan desampará. Mas aleu a bin padilanti den sala, señora presidente, ku e ponensianan ta poko sugestivo. Pero e minister a splika bon kla kon e prosedura na Ontvanger a kana. Ademas, den kuadro dje pasonan ku mester tuma pa bini ku reforma di impuesto i mihó kòntròl di nos finansas, digitalisashon, mester tuma e pasonan aki pa nos por yega na e e fase ei. P'esei, ami tin algun pregunta na e minister. Ami lo ke puntra pa medio di bo, señor presidente, kuantu plaka gobièrnu ta paga anualmente na uitzendbureaunan? Anto si nos por haña spesífiko esun di Belastingdienst tambe separá, kuantu e plaka ku ta paga na uitzendbureau ta? Kuantu empleado total ta risibí pago via uitzendbureau? Ke men no solamente e suma di plaka, pero pa nos por kuantifiká tambe ora bo mira e kantidat di empleadonan, e loke ku ta paga ta un promedio di kuantu ta paga per empleado ku ta kai bou di uitzendbureau. Ku e kambio ku ta bai tuma, ku ta para e e trabou via di uitzendbureau, kuantu plaka gobièrnu ta bai spar ku esaki? Anto pa loke ta e kòntròl interno na Ontvanger, siguiente pregunta ta kual ta e medidanan ku a tuma pa fortifiká e kòntròl interno na Ontvanger? Otro pregunta ta cual ta e medidanan adicional cu a of lo bay tuma pa sigui fortifica control financiero na demas ministerionan, no solamente Ministerio di Finanzas, pero na e demas ministerionan, kico ta e control cu ta bay haci pa fortifica esaki? Esaki ta e preguntanan cu mi tin te na e momentonan aki, señor Presidente, mi ta keda te aki. Danki. Danki señor Yun. Señor Yun por a paga e mic pa mi? Danki. Danki señor Yun. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Calmes. Danki presidente. Presidente, mi ta tumando nota ku parlamento den su totalidat i tambe gobierno aktual ta kayendo den e politika tradishonal, antikuá. Anto nos no ta refri, nos no ta fluit, yun friket nada ainda, pero nos ta para awor aki komo linesman. Nos ta hisa un bandera pa indiká ku tin un kos ta bayendo pa nos tene kuenta kuné. E ta konta pa parlamento, e ta konta pa gobièrnu. Dikon, presidente? Pasobra Trabou pa Kòrsou, e gobernantenan orgániko, foi na inisio a bisa ku nos ke hasi kos na un manera diferente. Anto e ta bai for di awe meinta na inisio di e reunion aki. Esnan ku no sa, ma drenta firma i nanan, tin seis hende firma despues mi. Anto ta riba e lista einan. Bo sa ni tuma nota mes. Anto, straño ku ta parse henter un diskushon kiko por, kiko no por. Trabou pa Kòrsou a bin diferente bia ta trese dilanti, anto mi ta aserká koleganan personal apart kon kosnan mester bai, juist pa halsa nos nivel eifonan. Ando un reunion ku tin atenshon di pueblo riba dje, nos ta kuminsá ku diskushon, manipulashon, falta di konosementu di reglamento i òrdu. Trabou pa Kòrsou no tuma parti pa yu hende. Nos ta kanda e kaminda stret manera kos ta mester ta. Ora hasi petishon di un reunion, bo por, no tin ku, bo por indiká ken bo ke pa bini anto ki dokumentu bo ke. Pero tambe ora hasi petishon pa reunion, ke reunion ta den sala, un miembro di parlamento por pidi dokumentunan ke ke haña pa e reunion sigui. Ke mende tur dos ta masha usual. Mi no a comprende henter e discusion djawe meinta un berguensa atrobe anto henter parlamento tin cu cargu'e ta un cos masha usual pero si nos ta Koe scohe pasi pa haci politica politica tradicional tradicional anticuá anticuá anto cu no ta kese jo ami ta oposicion coalicion ta ami emocional ami ta dicidi shonan ken bo sa kere ta haña pasa e berguensa ami so abo so ta nos tur ata nan ta pleita atrobe. Ata nan ta demostrá nos ta skapa ku nos tin un periodista ku konosementu di e kosnan aki den profundidat. Pasobra nan a lo hasi bon chèrchi di nos. Pero nos mustra hasi polítika ta un situashon serio. Tòg un minister ta bini bisa ku e nos ta pidi e dokumentu, anto loke mi ta para p'e semper ku mi parlamento pidi dokumentu, e tin ku haña. Anto si e no por hañ'é p'e bira públiko, e ta bai pidi e tera inzage. Anto ta henter en zaga ta skor su rato nos ta bai patras ta mira nan ta firma esnan ku no sa kon e ta bai bo ta firma ku bo a bai wak den presensia di griffier bo ta wak bo no ta maki saka potret saka nada bai kuné pero laga nos eleva e nivel anto laga nos keda gewoon riba e eshu bon ta kambio den maneho di e minister esei mi ke diskuti kuné i debati riba dje su kambio di su maneho nada sobra no ta interesa trabou pa Kòrsou pasobra mi si no ta regarda pais. Pa nos sigui, señora Presidente. Señora Presidente, e minister haci un apertura usando un presentacion caminda trece dilanti diferente cos di diferente cosnan cu a pasa den pasado. Entre otro dos hopi ehempel concreto cu ex minister señor Jardim a usa. Mi ke duna e minister mey, Presidente, pa e por usa tur otro ehempel, pero no usa ehempel di ex minister Jardim. Pasobra ta un dje ehempelnan pa mi mas malu dje pais. Mi ke bis'é un par di biaha, mi ta keda ripitié. Pasobra ta un minister ku a demostrá di ta wak sifra so i no ta wak hende. No un gobièrnu papia di pueblo ku pueblo, huntu ku pueblo. No ta usa ehèmpel di un minister ku simplemente a wak sifra so. Pasobra semper mi a kuestioná kon su sifranan den begroting por ta será, pero ekonomia no a krese. Ke menti algu a bai robes ku e minister ei. Anto ta ta atrobe un profil di un hende ku no ta ta interesá den polítika, pero su ecovorm di su sifranan nunka nan pone nan mes riba un lista pa wòrdu eligí. Te minister ku awe tin e minister di VVRP ta kore paña su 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 fondonan di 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 wegenfonds. El a kibra tur e kosnan. E mi ke ta konstruktivo. E minister no wak den direccion di e minister ey. Pasobra mi ta un hende cu a demostra con wak su cifra mester ta cera. Economia muri numa, kiame cuido medico muri numa, cosnan social muri numa. Caminda presupuesto ta basa riba riba cosnan cu bo ta asumi cu bo ta bay haña cu a resulta cu bo no ta haña. Un ehempel clave ta OZB. E OZB. Clave clave. Mi tin mi tin e na sta na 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 sifra bou di otro kon el a haña entrada e promé dos añanan despues el a bai para bira un kos ku no ta. Kè mi ke duna e minister esei mei pasobra no ta e mihó ehèmpel. Anto grag lo mi ke habri un fon dia riba esei ora tin oportunidat pa e minister komprondé pa no bai hasi eror di otronan den pasado pasobra mi a mira algun akshon di e minister aktual ku ta duna indikashon den e direkshon ei. Ku tur kos ta sifra to e hende ta muri. Ora bon, indikashon. Pa mi pasa sigui bai den profundidat, e reunion ku nos ta atendé awe tin di haber, el a bira un konfushon den un pániko ora ku ta ki pariente ta pèrdè trabou, anto den temporada aki nos un pòk fòrte, e minister kambia su maneho, ta su desishon esei, kua minister ku bin ku nan maneho semper di pro ku kontra ta masha normal. Pero mi ke tòg aksentuá un liña ku mi a mira ta kore, anto mi ke pa bas di esei e minister por splika ki ratu. E minister a splika ora kos a bira notisia ku e nan ta bai kas per ein oktober osea ta stòp esuntu di kasa. Mi ke pa tòg e minister splika despues di su presentashon ki nos tur bai hasi ku e lei kaminda ku ainda e parti di sèn kèsh ta keda konta pa tur e splikashon ku pagomátiko ku tur e kosnan kon nos ta bai hasi ku e parti aki. I ta mi promé pregunta. Tambe, dikon mi ta hasi e pregunta aki? Pasobra e minister a splika promé ku ta uitzendbureau ta ta e problema. Anto, presidente, ami sigur, komo lider di frakshon Trabou pa Kòrsou, ta kontra henter asuntu di uitzendbureau. Esta den parlamento aki den, Ten mi tabata den un sòrt di loke ku mester esnan ku ta isá, mi ta kontra e asuntu ei, kon ku nan hustifik'é wente uitzendbureau? Ki hustifikashon ku tin? Keme einanan mi ta komprondé minister su desishon. Pero, presidente, e ora nos mester a keda riba e liña ei sí. Nos no por bini awor ku, paso, ora mi bis'é ki den tin e ta hari 12 aña mi a traha polis, hasi investigashon ku tur ko. Pero ta bèrdat, si bo liña ta kambia mi ta mir'é. Anto, si ta uitzendbureau, stik n'esei. E no por kambia bira si awor ku un rapòrt di SOB di 2019 ku ta mustra bo yen kos ku ta robes. Por sierto, kual yu minister no hasi nada si mi ta duna bèrdat. Mi no bisa boso na trabou, boso no tuma parti pa yu hende, nos wèk na manera nan ta. Yu hende no hasi nada, anto no por bira awor ku ta esunnan ku a fraudeer. Bo ta kambia di direkshon. Pasobra sigur mi tin bon konosementu dje kaso di fraudementu ei. Asta ku ta wòrdu botá riba kuenta di, ta, e kuentanan ku ta ta skohe ta di hendenan ku a muri shona. Bon, ke men laga nos ta sinsero, tin dje verdachtennan mi konosé nan. Pero simplemente shona e no por kambia, bo tin keda riba uitzendbureau. Anto mustra ku ta esei ta bo punto, anto ku e no ta bon, anto plus ku dikon bo ke eliminá cash pagomátiko, pero no kambi'é hustifik'é ku un rapòrt di 2019, paso si nos ke bai den rapòrt, ta hopi rapòrt mi por bai ku e di SOB ku por mustra ku netamente bou di financiën tin un kantidat di kos ku no ta bai bon, paso trabou por den kampaña a bisa tambe kantidat di sèn ku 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 rapòrt di Algemene Rekenkamer tambe ta mustra ku gobièrnu ta hasi uso di dje sin ku hasi uso di reglanan di kontabilidat. Ku men nos ke abri bentana awoki den e reunion aki, pero pa nos komprende ki direkshon nos por bai si. Echo ta keda riba e liña ei di uitzendbureau, anto no hustifiké so esunnan ku hasi e fraude no tin nada di aber ku e kaeranan aki ku ta ku ta ta traha. Ke men nan ta lòs fe otro ke men ora mi kuminsá pèrdè e liña mi ta bisa wara wara e liña ta bira kròm aki nan subi ba. Pero awor mi ke trese lanti Ku e mesun patronchi ki mi a rekonosé si seka minister den e kaso pa loke ta trata SVB. Anto mi ta tresé dilanti, pasobra ora e patronchi ta kambia, ta ta kuadra ku otro, pero e liña ta kambia si, mi ta bisa un ratu. So den kaso di SVB, netamente nos ta papia di kòrta den yen kos ku tin di ber ku hende, fisioterapeut, AOV na enan pafó, esei, pero nos ta ta ku e toro na su kacho, so nos ke papia di rapòrt atrobe. Anto ku ta OM ta bezig den e kaso aki, anto awo aki na SVB ta mita OM ta bezig ku kaso Wit Gele Kruis, ta tin inval den SVB, tòg? Ta tin e siman aki na pos e kaso siman pasá e siman aki mester bin kaso di SGR Groep, tòg? Anto ora nos mester atendé presidente ku e no e nan ku nos no tira wanta riba nan paso nan por hasi nan nos ta kòrta no ku nan pero ban tira moketa. Ban atendé ku e botikarionan. Kaminda mester kòrta dòk den SVB, ta p'esei mi ta sostené e rapòrt e investigashon di SOB den SVB. Mesun kos aki nan. Kimen ki mi ta mustra aki nan, kaminda ku ta kuminsá riba un kos, pero ta kambia kambia bai den kos pa hustifiká. Anto e kos ta trese konflikto, ta trese bruashon, hende ta zundra, hende ta rabia. No, komo minister, mi a tuma un desishon, mi desishon ta basá riba esaki, esaki, esaki. Anto laga nos keda einan. Ora bo kuminsá usa yen kos pa hustifiká, e ta abri yen porta ku yen kos mi ta bisa bo ta riba un liña así. Anto den kuadro di esei mi tin pregunta. So mi a bisa den un programa tres dies tres poko di ei ku e minister ta demostrá no meskos ku esunnan promé ku den nan inkapasidat di atendé nan problema den kas. Pasobra pa e trahadónan ei segun e rapòrt ei hasi kosnan ku nan ta hasi ei ta nifiká ku falta proseduranan skibí. Nos ke papia di nivel tòg? Nos ta papia anto sigur e minister aki presidente Zeland ke tin hendenan di nivel, hendenan di SOB, hendenan Algemene Rekenkamer tur eseinan. Pero no papia di nivel no. Unda e proseduranan skibí ta? Pasobra si di prosedura skibí e trahadó no por hasi manera ke ke meta den kas no a atendé e asuntu. Anto ora mi pregunta ta, ta posibel nos por haña proseduranan skibí ei esunnan bieu? Anto tambe si e minister aktual a laga traha nobo do ter inzage, so mi sa ke proseduranan ei por bai pafó. Ter inzage mi ke haña nan. Paso si e promé rekurso ta manda e trahadónan kas, Mi ta kere bo administracion share prome di drecha a base dje raportnan, analisis na nivel, skibi e proceduranan. Si un organisacion su proceduranan no ta skibi, e ta crea espacio pa hende haci free for all. Un ehempel clave, señor Russel Martina, na Cuerpo Policial Corsou. El a haci su su parti, caminda el ta tin cu busca autonan pa recherchenan tra, no ta tin procedura skibi con e mester hacié. Despues a bay busca modo di persigui, el a sali liber te den corte. Pasobra el a hasié manera e ta tin ku hasié. E outonan a bin e tra detenshon a tuma lugá, pero no tin un kaminda skibi ku e tin ku hasié. Ta duidelijk liña kòrá den e asuntu aki den e rapòrt nei ku no tin proseduranan volledig skibí òf ku a wòrdu di audit di nobo. E minister aktual el a hasiel e, nos pone nan ter inzage. Huntu ku esei, mi ta masha di akuerdo ku henter e asuntu di impuesto aki ta kuminsá wòrdu haña su kambionan aki aya. Mi no ta kontra kambio, pero señor presidente, ora ku nos ta hasi e kambionan ei, mi ta masha kouteloso pasobra mi tin un par di bia ta lesa, mi ta kòrda nòmber di e dokumento ku mester bin kambia n'e belastingstelsel ku yenko, anto awor aki den zevende tranche. Ku mester bin kambia tur eseinan. Mi ta di, mi ta pro, pasobra si bo konosé historia di impuesto, tin un buki skibí, Historia di impuesto na Kòrsou a kuminsá na momento ku ki nos ta saka for dje pueblo. Ora bo wak ku tur e añanan a pasa, a keda piki un ko, piki un ko. Awor aki puntra hende pakinan ta paga belasting, nan no sa mes. Pasobra ta asina tantu tipo di impuesto a bin atraves di aña, ku hende ta keda manera kada bes ku mester a saka un ko, for e pueblo a inventá un ko. Kementi einan nos mester bai pa nos mira ku en todo kaso un ki direkshon nos ta bai. Anto grag mi ta bai pidi reunion riba esei pa mai informashon ta kiko nos ta bin kuné. Anto minister nos ke nos sistema di Kòrsou, algu ta kumini pais i no ke nada ku Hulanda ta manda bisa òf ta bai purba imponé riba parlamento pa parlamento bai pro pa haña un transhe. E flin ta subi e biaha aki. Señora Presidente, e esei ta e preguntanan ku mi tabata tin, anto sigur mi ke haña, a mi ke sa tambe ta kuantu aña kontrakt e trahadónan ta bai haña awor aki, ku ta te desèmber so òf nan ta bai haña algu ku nan ta atendé so a proponé un solushon, e solushon kiko ta realmente pa no bende nos un kos aki den ku na final ta dos tres luna e nan haña un kos. Danki Presidente. Danki señor Calmes. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señora Jesus Leito. Danki señora presidente. Un bon dia na esnan cu ta scucha nos, pero tambe na minister y tambe tur esnan cu ta conseha e dos ministernan awe akinan. Señora presidente, e reunion aki, ami tambe ta un di esnan cu a pidi e reunion aki y e E tópiko ku nos a bisa ta ku di e reunion awe ta pa ban wanta ehekushon di e plan pa eliminá pago kèsh na ontvanger. Esei ta e e karta ku nos a manda i pa nos por ban wak kiko ta hasi pa loke ta trata e parti akinan pasobra e punto aki a trese hopi konfushon den nos komunidat i vooral bo ta mira ku Einan nos meta ta pa e minister por hasi su trabou mas mihó posibel. Minister di Finansa ta e minister di mas importante eigenlijk den e e konstelashon den e gabinete pasobra e tin e saku di plaka huntu kuné, e tin ku sòru p'e i den e kaso aki Cobra belasting pa nos pais ta un di e cosnan di mas importante na e momentonan aki pasobra simplemente no tin cen. Ta constantemente e gobierno ta bisa cu no tin cen y bo nos ta mira esey tambe en berdad y pa tur e diferente motibonan. Awor, nos ta mira tambe cu nos lo no ke mira e parti di kita hende pa e trabou sin mester. Un di otro puntonan ku nos kier a trese dilanti den e totalidat di kinan ta, lo nos ta bon pa nos evitá di trese konfushon i foral gobièrnu mes trese konfushon grandi den nos komunidat. E komunidat aki tin un kantidat di problema pa hèndel i tambe un komunidat kaminda ku no ora nos papia over di rabia, Tin hopi rabia ta wordo crea den e comunidad aki tur dia. Y e actonan manera sosode den e caso aki ta trece rabia y e ta berdad atende cu salu di hende. Dus den e cuadro ey mi ta kere ta hopi hopi bon, mi por referi na cierto hendenan cu a papia kidenan pero mi ta kere ta bon pa coalicion Wak e asuntu di pone rabia den nos komunidat aki i mi ta bai splika dikon. Señor Presidente, Minister di Finansas tin diferente tarea pa e hasi. E ta usa e lei, un di su leinan hopi importante ta e lei di kontabilidat. I den artíkulo 41, insiso un, ta mustra duidelik ku Minister di Finansas ta responsabel pa e supervishon riba e ehekushon di. nos presupuesto. E ta toets e maneho finansiero general di gobièrnu. I na insiso sinku e ta bisa tambe ku e Minister di Finansa sin supervishon riba e atministrashon finansiero i otro atministrashon di pais i riba e manera ku e trabounan ta wòrdu hasí. Dus tur loke ku ta wòrdu hasí awor aki bunita. Minister den su introdukshon awe ta nombra diferente minister promé kuné, Minister Jardim, Minister Alberto, Minister Gijsbertha. Anto e ta bisa ta nan a tuma e desishonnan i awor aki eigenlijk mi ta bezig ta ehekutá, mi ta kaba di ehekutá e desishonnan di nan. Dus e ta un manera pa bo bisa wèl okey, it was not me guys. No ta ta mi ta esun ku ta hasi e kos aki eigenlijk, mi ta bezig ehekutá loke esnan promé ku mi a disidí. Awor, ora bo ta hasi esei, tin nos di Parlamento en passant ta haña informashon ku tin mas aspekto ku ta bini dilanti ku no ta den dokumentonan, esta ku a bini ku a keda trese dilanti awe meinta tambe kaminda ku tin e aspekto ya kaba ku hendenan a wòrdu tumá, hendenan ta di sierto barionan a wòrdu tumá, insinuashonnan ku tin ku ta puntonan ku mi ta bisa no, ami ta konsiderá e minister akinan un minister masha profeshonal, Meester Doctorandus Señor Xavier Silvania. I Ke men mi ta verwachtu ku den tur loke ku e ta hasi e ta profeshonal i ku e ta laga e tipo di kosnan aki pará un banda. Paso e kosnan aki tambe ta trese rabia. Trese insinuashon, hisa kos benta riba mesa komo si fuera un minister den pasado lo por a tuma hende di su bario. Ke men di awor aki ami lo no tin gana pa nos tende ku aki ratu Minister Silvania a tuma hende di su bario di Santa Rosa, por ehèmpel. Ke men, ya, e mi tambe a tende ta di unda señora Silvania ta di Santa Rosa pa komprendé. Ke men di di Santa Rosa òf ku no ta asina, koregié numa, pone e bario konserní pa mi aki ratu. Señora Presidente, mi tin pa loke ta trata e parti aki un pregunta ègt konkret. Señora Silvania, pa loke el a bisa awor ei tokante di tuma hende di sierto bario i el a mira ku tin kosnan por di ser robes ku a wòrdu hasi, el a hasi denunsia kaba na pa e minister ku tabata ei? No ta bon pa nos sa esei. Pasobra ku tin un sospecho ku un minister ta hasi un kos, un minister promé a hasi algu, please denuncia mesora pa nos por handle e. Pero den e kuadro ei mi ta mira ku minister di di BPD ta sintá aki den fo'i mehinta, señor presidente, i e ta eigenlijk ta puntra su mes dikon e ta den reunion aki. Pero e ta den reunion aki Pasobra e, konforme di leinan tambe, e tin otro tarea, e tin un wak personal di gobièrnu, e tin un wak kiko ta wòrdu hasí pa loke ta atendé ku tumamentu di hende, etcetera, i mi tin diferente pregunta p'e tambe. Pasobra mi por bin sinta aki den gewoon keriendo ku e no tin nada di haber ku e tópiko aki. E tin tur di haber ku e tópiko aki. Dus mi ta bisa, mi ta puntra señor Martina pa splika i splika pueblo tambe ta kiko ta e kriterionan pa tuma hende den servisio den gobièrnu i ku el a tende su minister kolega papia algu di kuantu di tumamentu di hende. Anto no tin ègt un punto bon pa loke ta trata esaki pa e por splika den detaye kon normalmente ta tuma hende den servisio di gobièrnu. Awor, señor presidente, mi a referí awor na e minister aki ku e ta un minister profeshonal. Anto e ta un minister, loke ku mi ta gusta masha tantu, ku el a bin ku e punto fresh. E ta un hende ku ta duna informashon transparente, tur kos e ta splika riba su Facebook. Esei no su bubuta. Tur kos ke hasi, el a splika, el a bisa, el a papia. Anto e tin hopi speed tambe. Awel, m'a komprondé tambe ku tin bastante, komo ta yama, trahadónan, Ke men di ku e manera ku e ta papia, e manera ku e ta e ta hasi su opmerkingnan, ki kos ei. Den e kaso aki lo ta bon pa nos tende ta kon e kosnan aki tur ta bai. Anto e ora ei mi ta hasi e opmerking aki. Awor ei nos a papia tokante di miedu, nos a papia tokante di rabia. Miedu tambe ta un problema. Lo ta bon pa nos wak e parti ei tambe. Anto mi ta puntra Minister Martina e ora ei ku e ta na altura ku e ambtenarnan ku e ta responsabel p'e, ku e sa ku tin sierto minister ku ta duna nan miedu, rabia, etc. Pasobra tin diferente minister tambe, by the way, ku tin un par di kos ta hasi ku no ta kuadra, entre otro diskriminashon di rasa ora di tuma hende den servisio. Ke men di nos ta bini pa Minister Martina tokante di e kosnan aki tambe. Pasobra no por ta posibel ku bo tin un gabinete ku ta hasi kosnan aki. Pero mi ke punta Minister Silvania mesora tambe e aspekto di miedu. E ta rekonosé tin hende ku tin miedu di dje den su ministerio, señora Presidente? No kere ku mi no ke kontesta riba e preguntanan aki. Mi ke kontesta riba e preguntanan aki. Ok. Ke men, pa loke ta trata e imagen di ta papia tur kos, duna tur informashon sin tene kuenta ku nada. Awor, tok e ora den e kaso aki ora mi ta m'a pensa un ratu. Pasobra mi ta studia minister aki. Ora di duna e informashonnan i buta kos riba mesa, di ripiente N sa mas Unda e kosnan ta, e no a bin reunion ku nada te ku mi kolega ta dihu hasi un opmerking ku ta ku su man ku su pia el a bin reunion aki. Dat kan nit. Ta kosnan ku korektamente nos ta di parlamento. Nos ke sa i nos tin ku haña sa. Aki no ta wega nos a bin hasi. I tin un par di hende pafoi e uitzendkrachtennan entre otro ku ta sinta ta warda ta warda riba kiko ta bira nan destino paso ku Duna nan un snoepje, bisa nan, Ok, bo por keda tres luna mas e december, ainda bo no kita nan ansha. Dus nos tin cosnan cu nos mester haci, anto lo ta bon pa nos wak nan. Awor, na 2015 bou di Minister Jardim tabatin diferente proyecto canando den inspectie y den ontvanger. Kua ta e proyektonan ei? Lo mi ke sa ta kua ta e proyektonan ei presisamente, menshoná kada un spesífiko i tambe kon leu ta ku ehekushon di kada proyekto. Esun ku ta regardá ontvanger i inspeksie tabata entre otro subida di compliance, bahamentu di lokèt na ontvanger, traha riba helpdesk di inspeksie. Kuantu kada proyekto a kosta di 2015 te 2020, dus kuantu sèn na tur pa kada aña i kuantu esta kuantu a paga SOB, uitzendkrachtennan tambe i otronan envolví pa trèk e proyektonan aki. A usa uitzendkrachten pa hasi e trabounan aki òf òf a hasi uso di ámtenarnan tambe den servisio. Oke, e ta duidelijk. E proyectonan aki a wordo haci door di SOB. Cuanto e dos proyectonan aki a costa for di 2015 te 2020? Esey nos a buta caba. Di e cen aki lo mi ke mira e parti tambe cuanto a bay pa ondersteunende krachten via SBAB, pasobra SBAB tambe tabata envolvi den e cosnan aki y uitzendkrachten pa ontvangen di inspectie. Anto, ta ken tabata paga e medewerkersnan di SBAB i e uitzendkrachtnan ku tabata yuda den e dos proyektonan, zowel e compliance, bahament di loket, etc. Graag lo mi ke pidi minister pa si tin trahadó via uitzendbureau ku tin mas ku tres aña ta trahando na e dienst di inspectie i ontvanger. Minister por geef aan pa kuantu uitzendkrachten inspectie i ontvanger ta responsabel den e parti di uitzendkrachten aki? Oké, awor, señor presidente, mi ke bai over na loke ku mi a referí na dje awor ei, e parti di artíkulo 41 den nos lei di kontabilidat. Pasobra pa financieel beheer, ku e parti di CFT i financieel beheer ku e ta bini lanti konstante, ta konosí ku pagamentu di belasting ta un punto débil. Hendenan no ta gusta paga belasting i nos kobransa tambe ta laga di deseá. Dus esaki mi ta haña masha masha bon ku e minister ta pone esaki komo un punto di lansa. Minister por informá Parlamento kua ta su metanan, ke men di no di minister di Jardin, di niun dje otronan ku ta tei promé, di e metanan di minister Silvani, ku nos a keda ku a DP, ok, ku el a pone pa periodo di 2021 pa 2025. E meta aki ta smart pone i nos lo pone, nos por sa ta kuantu sèn e ke kobra basá riba e punto aki ku el a bin kuné. Kuantu sèn e ke kobra eigenlijk? Kuantu sèn a hinka den? Mi a puntra pa e gastunan kuantu sèn e ke kobra. Awor, pa loke ta trata Minister Martina, Minister Martina por duna nos informashon di e kantidat di hende ku ta na ontvanger i na Inspectie der Belastingen. Anto Minister Martina ta na altura kuantu hende lo mester wòrdu tumá den aña 2021 i 2025. Tin spesifikashon di kon e proseso lo kana pa tuma hende na servisio pasobra mi no ke tende wero ku nos a tuma hende di bario, dus di bario di señora Silvania. Dus mi ke sa presis koe koe ta bai. Minister di Finansa a menshoná ku el a kobra mas plaka di belasting den shen dia di trabou. Nos por sa ta kuantu sèn a drenta den e shen dianan aki? Kuantu a kobra èkstra pa motibu ku SBAP tambe ta envolví den e totalidat akinan? Tin un definishon asina? Señor Presidente, Señora Presidente, mi ke, mi ke djis lastu, e CFT a bisa ku tin plan van aanpak compliance, e ke mira algu di Minister di Finansas. Minister di Finansas por buta e plan van aanpak di compliance ei riba mesa pa nos wak e. Esei ta algu ku a sali den korant 21 di sèptèmber 2021. Danki, señora Presidente. Danki, señora Jesus Leito. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Seferina. Danki, señora Presidente. Un bon dia sigur na Minister BPD y Minister di Finanzas. Un bon dia na Grefi y su personalnan y demas coleganan parlamentario. Señora Presidente, awe nos ta toca un tema hopi importante den Parlamento. Mi ta sumamente contento cu Minister y su splicacion y sigur pa aclara loke ta biba eyfo caminda kita personalnan di ontvanger caminda esaki en realidad no ta corecto. Mi ta tende diferente pregunta dirigi caminda tur cos ta worde splica duidelijk den e introduccion di señor Minister. Señor Presidente, mi ta comprende cu parti digitalisacion ta trece hopi confusion y alabes tegenwerking, pero mi ta kere sigur cu nos tin cu eleva nos sistema y yeba nan na digitalisacion. Y mi ta sumamente contento cu e ocho personanan cu suppose nos a comprende den medianan social cu nan wordo kita, caminda esaki no ta e informacion corecto. P'esei mi pregunta ta, maske ku el a wòrdu bisá den introdukshon kaba, ta bèrdat a kita e ocho trahadónan, dus e kaheranan? Señor Presidente, mi a komprondé e ocho kaheranan a sali un punto ocho mion mas o ménos. Ta bèrdat esaki? Si ta bèrdat, ta kon bin a yega na e bedrag aki? Ta bou di kua gabinete esaki a sosodé? Señora Presidente, mi ta contento cu Minister tin opcion pa ora kita e uitzendbureau y no e trahadornan pa pone nan un caminda, caminda nan por haña vaste dienst. Caminda nan por yega cu algun banco y haci fianza pa cualcun cos cu nan ta desea den bida pa bay dilanti. Ta berdad esaki cu ora kita e uitzendbureau e cayeranan aki por haña un lugar den ontvanger mes? Señora Presidente a kita pago cash na ontvanger, pero Minister a splica na diferente ocasion cu tin diferente posibilidad for di hoben te na persona di edadnan avansa pa haci pagonan di belasting via pagomatico na casi tur minimarket, supermarket, lugarnan di paga facil y hasta ontvanger. Pa un persona bo bai te ontvanger y e tin un pagomatico banda di su cas ta mucho mas facil pa e por yega vooral pa e personanan cu edad avansa. Segun mi bo por paga cash via e pagomaticonan aki. Ta berdad esey ta? Si cualke persona mester drenta areglo di pago esey si por haci na ontvanger of via di e pagomaticonan mes. Señora Presidente, si paga via pagomatico lo bay tin mas control pa preveni fraude? Pa mi ta hopi importante pa nos por bay p'e cambio di digitalisacion aki y mi ta sugeri pa por tin un campaña fuerte vooral pa e personanan edad avansa. Señora Presidente, nos ta den un temporada di pandemia cu a siña nos cu ta juist digitalisacion nos tin cu bay na dje. Pa nos atende asunto di ser mucho mas responsabel. Vooral si tin lockdown. Ta na e sistemanan ei nos tin ku bai. Señora Presidente, mi ta spera ku mi ta haña mi kontestanan den e dos lunanan manera a palabrá den protokòl di minister i parlamento, no manera gobièrnu anterior di kuatershen i sinkushen dia sin kontesta riba preguntanan así. Minister por kontestá nos asta e preguntanan ei? Danki, señora Presidente. Danki señor Sirvania. Seferina, sorry. Nos ta sigui pa señor Doran. Danki señora presidente. Felis merdia pa tur mi coleganan tambe pa tur esnan cu ta mira y scucha nos. Un bon bini na nos dos ministernan señor Martina y tambe señor Silvania y tambe representantenan di Belastingdienst y tambe bab. Bon, awor un colega cu a bay prome a indica cu den coalicion ta lanta rabia. Wel, den disertacionnan cu mi a scucha di en todo caso mi coleganan den coalicion Mi no a paga tinu di esei. Mi no a menshoná nòmber. Mi sa ku bo referí riba esun ku bai promé. Mi sa e reglanan. Mi no a menshoná nòmber, ma papia di un kolega ku a bai promé ku mi a menshoná di rabia di nos koleganan den koalishon ku nan ta sembra. Di disertashonnan ku mi a tende mi no skucha nada di sembra rabia. Al contrario, si nos papia di sembra rabia, ora si ki nos no por ta sinta aki banda, nan mes lo ta sinta aki banda. So dor di rabia nan ka wòrdu sembrá, awe nos ta aki banda, nan ta aya banda. Te no laga nos papia di sembra rabia, so esei no ta bèrdat. Nan a disertá loke ta bèrdat, simplemente, señor presidente. Otro detaye mas di kibukashon ku mi ke klara, nos minister Silvania niun momento no a papia di bario di Santa Maria, señora presidente. Enton no laga nos manipulá pa krea rabia kontra di nos minister den un bario. En papia di un bario, el a papia di un ekipo. Nos tur sa bon bon. Anto den ekipo ei, ex minister di finansas ta na kabes di ekipo. Un berdad ta ta engaña, pero no laga nos sconde cos. T'esey ta loke nos minister indica, niun bario. E menciona nomber di niun bario, el a menciona nomber di un ekipo. Enton nos tur sa bon bon con e cos a bay. Dios no laga nos manipula y gaña pueblo. Pa nos ban riba e punto. Señor Minister Silvania, via di señor Presidente, mi tin un sugerencia. Ke hubo? E ta algu pa bay pensa, por contesta mi trankila pero of dia no sigui. Un sugerencia, ke hubo si pensa cu un sugerencia cu a bin dilanti pa e zestig plussersnan cu por ta esnan cu no tin cuenta bancario, no tin carchi pa swipe, cu por mantene un ka, por ta, anto esun ka ey e ta full controlabel. Señora Presidente, dikon so ta un kabo tin? Si tin fraude ta na e kai so e por ta. Por ta un otro kaminda. Ke me ta eliminá e otronan, bai na e sistema nobo digitalisá ku ta di aplaudí, anto ta mantené un ka solamente. Pens'é, e ta un sugerensia. Anto mi último punto, lo mi no ta largu etòl, na mi chèk. Kiko ta e pronóstikonan, señor Minister, via di señor Presidente, ku lo tin ku eliminashon di e pagonan kèsh na Belastingdienst? Anto den sistema moderno ku nos ta bai ku e sistema di forma digitalisá. Eseinan ta mi úniko puntonan, señor Presidente. Danki. Nos ta keda pendiente pa e kontesta. Danki. Danki señor Doran. Nos ta sigui pa señor Osepa. Danki señora presidente. En berdad ora mi a mira e carta di peticion pa e reunion, anto esey a a laga mi pensa un tiki. E topico ta ta perdida di cupo di trabou door di eliminacion di pago cash na servicio di impuesto. Anto den splicacion, hopi accento den e carta a worde pone riba e hecho cu na e momento ei ta ta worde bisa cu hendenan ta bay perde trabou. Anto mirando esey a bini na mi mente e discusionnan cu tabata tin hopi añanan pasa caba den e parlamento aki, den e sala aki, den e cas aki relaciona. ku uitzendbureaus. Asina leu nos ta kòrda diskushon ku tin over di UTS, nos ta kòrda diskushon ku tabatin over di dròf di hendenan ku tabata traha einan, nos ta kòrda mas diskushon ku tabata tin na prizòn di uitzendbureau. Enton ami ta kere esei lo mi tin gana di di focus un tiki riba dje, señora Presidente, pasobra na e momento ei den historia 2011 a pasa un moshon den e kas aki. A pasa un moshon. Anto mi ta kere tòg nos por usa e reunion aki tambe pa nos ban reflehá bèk na e moshon ku a pasa e dia ei. Anto ora mi kue e moshon, tin un par di punto ku ta wòrdu bisá den dje. Ta urgi gobièrnu pa fortifiká e departamento di inspekshon di labor pa nan por hasi nan trabou di kontrol i gobièrnu por apliká e sanshonnan nesesario pa tur kompania di fundashon di gobièrnu i otro instansianan privá kumpli ku lei di labor den nos pais. Anto mi tin gana di sa ora nos wak bèk for di un moshon di 2011 unda nos ta. Unda nos ta ku e moshon ku Parlamento a tuma na 2011. Anto loke mi no ke tende ta ku moshon ta un deseo. Paso bèrdat tabatin un pensamentu ku ta bisa moshon ta un wil, pero nos sa tambe den literatura ku entretantu moshon tin ku wòrdu uitgevoerd. Awor nos no ta asina leu den nos pensamentu ainda na Kòrsou, mi ta sinti, pero moshon di un instituto di mas haltu dje pais ta eigenlijk un kos basta serio. E no ta djis un kos ku bo pone un banda. Ke men di, mi ta kere tiki tiki un parti mas, señora Presidente, ku nos tin ku bai hasi ta, anto esaki ta en passant, ta tende di gobièrnu ora bin moshon, kiko nan ta pensa di e moshon ku nan por voer uit òf no por voer uit. Pero ya, nos no ta asina leu ainda. Bon punto pa werkwijze, señora Pauletta, menshoná bo nòmber, bon punto pa werkwijze tambe ta riba dje. Pero e punto ta, ban bek, tabata tin un mocion cu a wordo tuma over di asunto di uitzendbureau. Tabata tin un punto akinan, con leu nos ta? Esey ta mi prome pregunta. Tabatin un mas punto, señora Presidente, urgi gobierno pa tuma decision pa locual ta trata companianan y fundacion di gobierno cu tur trahador mester drenta servicio. Anto awor ku nos ta papia awe ku mester a kita un par hende pa bai pone na otro kaminda, pero ta tin un moshon akinan na 2011. Si por ta esaki a wòrdu uitgevoerd, nos no ta ta den e diskushon ku nos ta awe. Dus kon leu nos ta ku esei? Un mas punto, despues ta bin dos mas. Urgi gobièrnu pa revisá e kódigo sivil pa kita e posibilidat ku ta hasi mal uso di lei pa hasi kontra Tratante temporal un trahadó di segundo klase. Otro pregunta interesante, Kon leu nos ta? Gobièrnu ta bes ta wak lei sivil pa adaptá esaki? Urgi urgi gobièrnu pa duna gerentenan di kompania i fundashon di gobièrnu e òrdu pa sinta i yega na un kompensashon pa tur trahadó ku no a keda ta traha konforme lei, manera a hasi na Dògmaskapij. Esei ta ta loke tin moshon aki den. Otro un punto, Gobierno tin un bon bista di ken ta su trahadónan tremporal, ken gobierno a tuma komo trahadó tremporal, anto ku nan ta wòrdu pagá igual na esnan ku ta hasi mesun funshon, igual! Pasobra eigenlijk esei lei ta bisa. Lei ta bisa ku un ta importá ku bo ta den, ku bo ta uitzendbureau òf ku bo no ta uitzendbureau, eigenlijk den e mesun funshon tur dos hende mester gana mesun tantu sèn. Kon kiko ta gobièrnu su refleho riba esei? Ya. Anto otro punto, urgi gobièrnu pa laga retirá gerentenan di kompanianan i fundashonnan di gobièrnu ku no ta dispuesto na korigí e situashon òf ta keda faya ku leinan laboral di nos pais. Interesante. Hopi interesante. Paso si si e moshon ta asina fuerte ku ta bisa kore ku nan si nan no kumpli, paso nos ta kere ku trahadó mester wòrdu protehá, anto mi ke sa kiko a hasi ku e moshon aki. Awor, nos kerido Minister Martina, mi sa ku bo no ta tedi, pero pero tabatin riba bo stul awor aki. Pero nos ke sa, nos kier sa esaki komo Parlamento. Kiko a hasi? Pasobra e trahadó ta e ta esun esun di mas swak. Dus un moshon asina aki mi ta kere ku nos mester bon refleho riba dje. Anto, señora Presidente. Hopi bia tin hopi diskushon riba uitzendbureaus, pero uitzendbureaus tin un funshon. Ke men op zich e e konsepto, hopi di nos ku a studia na Hulanda ora bo yega nan ta meestal ta den uitzendbureau bo ta bai un temporada, bo sa banda di bo estudio bo ta bo ta bo ta hasi ala, ami ta ta bende kòfi, Town bo a bende kòfi hopi aña. Ke men den uitzendbureau bo ta bai hasi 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 esei anto bo ta haña algu komo den den bo studententijd. Dus e konsepto mes riba su mes no ta malu. E pregunta ta kon bo ta voeren uit i kon bo ta protehá esnan di mas swak. Daar gaat het om. Esei ta kon bo ta protehá e e trahadó. Dus e ora ei mi ke sa esaki di e minister den e proseso. Eigenlijk Ta un pregunta ku a bin dilanti, pero for zover ku no a bin dilanti mi ta bolbe puntra kuantu uitzendbureau eigenlijk ta trahando? Nos tin un bon bista komo gobièrnu kuantu kuantu hende nos tin bou di uitzendbureau? Anto foral kua ta e uitzendbureaunan ei? Kua nan ta? Anto kiko ta e prosedura di selek komo bisa di selektá di Tin un palabra p'esei, ke men ora ora e aanbesteden, kon ke men ora ora of of no tin aanbesteden, ke koi ta bai? Ke men ora ora gobièrnu tin bisa mi ta bai selektá e uitzendbureau aki pa hasi trabou, kon e kos ta bai? Ke nan ta? Pasobra si nos sa ke nan ta i kon nan ta, e ta traha na transparensia, e ta traha na transparensia, pasobra nos sa ku ta sierto kompinchi a haña trabou òf ta ta gewoon un proseso, komo bisa, klinisch korekto a tuma lugá. Ke nos ke sa di señor minister, dor di bo señora presidente, ke nan ta? Tabatin aanbesteding? Kon esei ta bai? Basá riba ki kriteria ta tuma uitzendbureaunan ku bas trabou? Paso al final nos ke pa protehá sí e klase trahadó. Djis un tiki mas, djis un tiki mas, pasobra e klas trahadó ta esun di mas swak. Ya, p'esei nan mester wòrdu protehá un tiki mas. Señora Presidente, mi ta bai konsentrá mi mes na e preguntanan ei, ta e preguntanan laboral, ku mi ta mira ku ta e promé parti di e di e karta ku a bin pa petishon di e reunion. Dus mi ke sa e e refleho di gobièrnu riba e puntonan ei. Anto mi ta laga keda te nan den e promé tanda. Danki. Danki, señor Osepa. Nos ta pasa palabra pa señor Mercelina. Danki, señora presidente. Pa medio di e e tanda aki, manera nos tin, mi ta mi ta sigur felicita tur hende cu Feliz Siman di Cultura. Paso ta den nos siman di cultura nos ta, anto mi ta mira cu politica tambe tin cultura, pero nos ta lubida. Anto riba ta mira e cultura diferente cu ta refleha den loke cu nos ta haciendo awe. Anto bo ta puntra bo mes di berdad con nos ta ban haci e diferencia di berdad cu locual cu ta pasando awor aki. E reunion aki a wordo yama riba un situacion cu you're damned if you do and you're damned if you don't. Pasobra asta ora tuma stapnan bo ta haña sierto tipo di sutá òf òf kosnan ku bo ta bisa, pero atrobe trahando bo ta siña. Anto bo ta mira ku trabou tin. Dus hende ta traha, anto erornan ta wòrdu kometé. Mesun kos, mi ta hopi kontentu sigur pa e indienersnan, pasobra nan a nan a hala atenshon riba algu ku bèrdat E ta, e ta biba. Nos tur tambe mira e suseso, nos tur sa kiko ta pasando. Pero, anto, despues mi ta, mi ta bai, bai quote un hende spesifikamente riba esaki. Dia ku hendenan a pèrdè trabou na UTS, mi sa ku e reunion tabata mesun urgente i mesun ábil yamas aki. Na momento ku Postbaarbank Hendenan a pèrdè trabou pa motibu di Girobank. Mi sa ku ta mesun urgente nos a hasi e e yamada aki na KTK. Dus e tin e tin puntonan ku nos tin ku wak ku di bèrdat e ta mesun kos den e balansa pasobra kisas nos ta hasiendo un kos bon anto bo mester por hinka esei mas ku ta posibel den balansa anto purba di mira Kon nos ta ban hasi pa sali for di esaki? Mi no lo ripití preguntanan ku a bini den e promé tanda, pero sí mi ke bai duna e e quote aki di Angela Merkel ku ta e kansiyer. di Alemania ku a kaba di ba, un di e un di e personanan kristian demokrata manera ideologia di Partido Nashonal di Pueblo ku ku ta tin asina un impakto den den nos, anto el a bisa esaki, Los presidentes no heredan problemas, se supone que los conocen de antemano. Por eso se hacen eligir para gobernar con el propósito de corregir esos problemas. Culpar a los predecesores es una salida fácil y mediocre. Awor e ta duru. E ta duru pa bo bisa koki. Paso bo ta mira fácil kon nos por keda bisa nan hasi esei, anto nos ta hasi esaki. Pero bo tin ku komprondé ku kiko ta e diferensha ku nos ta tresiendo aki den. Kon nos ta ban hasi e kos diferente? Pasobra e situashon na Ontvanger nos ta papia i nos ta komprondé ta un situashon ku no por ta posibel. Kon por ta posibel ku bo tin tantu hende ta biba riba un uitzendkrachtmodel mas ku dos, tres, kuater, sinku aña. No por! Ta un kos inhumano bo ta hasiendo ku hende ku bo por a fasilitá e proseso muchu mas mihó. Pasobra e ora ei bo ta trata e hende na drechi. Awor, sigur nos ke digitalisá, nos ke mira kosnan bai bon, pero bo ta puntra bo mes e ora ei, einan mi ta yega na e punto, foral pa e problema, Kua grupo di interes bo ta sirbi? Kua grupo di interes nos ta sirbiendo di bèrdat? Pasobra esei ta e problema. Pasobra e gruponan di interes ku ta pidi pa kambio, hopi bia nan entusiasmo di kambio rápido ta desaparesé mesora ora e kuminsá afektá e kor di nan mes interes. Pasobra einan e problema ta bin. Einan e kos ta kuminsá borotá. Anto mi ta mi ta haña ku sigur e forma kon nos a bini ta kana na duna informashon tin kos di drecha. Pasobra e kaminda mester por duna tur hende e espasio sigur ora bo ta ei pa sirbi tur hende. Pasobra den e espasionan ku nos ta aki Nos ta eligí pa sirbi tur hende. Anto un minister ta ei pa sirbi tur hende. No tin koló. E koló ta e vehíkulo ku a hiba nan. Pero bo tin ku sirbi tur hende. Dus e manera sigur ku e minister a duna e informashonnan duidelijk, sigur ku un komunikado i un relato amplio, i mi ta aplaudí tambe ku nos haña e dokumentonan, e ta asta riba res kaba, ta di aplaudí ku nos por traha, pasobra bo ta bisa e preguntanan ku mi por bin kuné awor aki muchu lo ta meskos ku e otronan. Pero si bo ke sa di bèrdat kua ta e interes ku nos ta sirbiendo, anto kon nos ta ban hasi e kambio aki? Des esei ta e liña. Kua ta e interes ku nos ta sirbiendo awor aki, anto kon nos ta ban hasi e kambionan ku nos ke mira? Pasobra e ora ei pueblo tambe ta kuminsá mira ku tur kos ta, tur proseso ta kana. Pasobra ta masha duru ora mi bisa e pueblo ku pa entrante di, pasobra hopi hende ta wak, per ein òktober e kambionan ta sosodé den Ontvanger aki. Pero tin mas kambio tambe ta sosodé riba nivel di pais. Per ein òktober por ehèmpel, no ta tur hende por bai haña karchi di sosten. Per ein òktober, ke men, bo bo tin ku kuminsá komprondé ku e situashon ku nos ta den aki, ku bo komo komunidat tambe a skohe, e kambio aki ta bai eksigí un un diferensha den den método di atendé kos. Anto mi ta spera ku e kontestanan ku nos risibí di nos ministernan por duna un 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 liña direkto paso shen dia pasa. Anto kiko nos ta ban hasi pa e otro mil i piku dianan ku tin ku bini ku lo komplementá No solamente un dolor di djesun hende, pero e dolor di un comunidad cu ta pasando den crisis, cu ta di focus cu si bo tin un bon servicio di impuesto na ordo, integro, cu ta tra na bienestar cu e cen cu e pueblo ta paga p'e, bo ta mir'e bek den su comunidad, nos no tin problema y e reunionnan cu aki ta bira sumamente mas efectivo. Señor Presidente, pa medio di esaki mi kier agradeci anto nos lo tende e. kontestanan di ministernan. Danki, señor Mercelina. Asina nos a yega na final di e lista di oradó den e promé tanda. Mi ta duna oportunidat den e promé tanda di parti gobièrnu pa nos tende kuantu tempu gobièrnu di mester. Señora Presidente, mi tur e kandidat di pregunta ankora si nos mester tres siman pa por kontestá nan. Danki, señor Minister. Ori. Señora Pauletta. Danki, señora Presidente. Señora Presidente, mi a antisipá esaki. Mi a antisipá e echo ku e minister ta bin sinta aki den den Parlamento, skucha e dolónan di e miembronan di Parlamento, sabiendo ku aki dos dia e desishon aki ta drenta na vigor, wak nos ku su kara i bisa nos fresku asina ku e ta bai i kontestá un otro dia. Señor Presidente, señora Presidente, no ta nos e minister ta des ni laga na kaya. Ta tur e personanan ku ta keda afektá p'e desishon aki un di òktober i tambe e ocho trahadónan di Ontvanger ku te ainda no tin klaridat pa kuantu tempu nan lo tin trabou despues di un di òktober. Pasobra esei tampoko minister no a kontestá si ta tres luna, dos luna, un luna òf un trabou mas fiho. Dus esaki ta un mensahe direkto na minister, nos por a antisipá e komportashon di shouru aki di minister di Finansas. Danki señora Pauletta. Mi ta skors e reunion tot nader orde. Señor Presidente, Señor Presidente, mi ta ta tin mi m'a pidi pa mi haña un vraag. Si, esaki tabata sende. Shona esaki tabata lokual ku nos a brinda bo awe, algu èkstra awe. Nos a premira ku nos ta yega kinana, nos a premira ku nos ta kaba asina aki, pasobra ta kòrda mas den mama bisa ku minister pidi tres siman pa e kontestá, anto esei ta lokual ku a pasa tambe awe. Aki ratu, nuebe or di Hulanda, no sorry, dies or di Hulanda, ku ta kuater or di Kòrsou, The Shining Light Lo bay tey, anto mañan cu Dios kier tin programa Mi Amor. Netty bo tey? Mi tey Javier. A bin cu e airu riba balcon aki. Scuchando. Bon strategia, bon strategia. Ya, ta un cos conoci, ta un cos mi ke mende tur hende a usa el semper nan ta den candela. Ya. Anto Oposicion no por yama e palabra cu señora Paulette a usa hoy no ta klop, sino cu di Shaul no ta klop. Pasobra oposicion a hacié numeroso ocasion. Mi ta bin un bes. No, no tambe Teusje, e teusje ultimo, tei, teusje. e ultimo reunion di señor Gijsbertha den Staten, bo ta corda? Ora cu a yené cu preguntas cu mi la pidi dos siman, anto e nala baba ay tambe, ke men di. Correcto, correcto. Cu e palabra Shaul ei sigur. I tambe ku señora Pauletta mester trek e endek e no ta Anto, usa. anto mas ainda ku señora Pauletta tabata ta esun ku tabata dirigi e reunionnan, presidente di parlamento, bos, ah, señora Pauletta sa bon bon kon nan tabata hasi uso di e posibilidat, pasobra ta un posibilidat e ta, e sa bon bon kon nan tabata hasi uso di e posibilidat, anto awor e ta tilda otronan di shouru. Signifiká ku bo tambe tabata shouru dia bo tabata presidente di parlamento, anto mi ta puntra. Sí, korekto. Esaki sigur no ta no ta e mihó forma pa bo pa bo sera un reunion. Señora Jesus Leito tabata ke bisa algo, pero tabata net lat pa e bisa algo. Nos bisa mañan ku Dios ke, um, nuebor tin Mi Amor Online. Uh, si nuebor di Hulanda ku ta tres or di Kòrsou. Anto dies or di Hulanda ku ta kuater or di Kòrsou, nos ta bai tin parlamentario Quincy Girigorie di partido par huntu ku nos aki. Riba programa. Nos tabata pasa un programa awe nochi, pero ku no bira nada mas, no. Programa no por djawe aki. No. E kandidat di ora ku nos singa aki awor si nan permití mi bai disfrutá un tiki di thuisje. Te menti nos tin ku kanselá programa di awe. Nos ke papia awe riba farándula, pero pa mi ta hopi franko, e hendenan den farándula nan ta papia riba Facebook ku den WhatsApp. Nan ta pret. Si, ora bo invitá nan bin papia. Nan ta pret. Un ta keda manda kos riba e otro, un ta keda manda, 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 manda. Aha, Luego, yo no manda aha. pa al final bai seka mes wendenan. Nan a pidió bai seka Feco, bai seka Giovanna Talita. Aha. No sé, boso no ta den reunion ayer, bon, no, na mi, na mi, na mi koregí. Anto mesora ta e palabranan di forsa, paso mi amigu Danger tabata kla pa papia awe, pero Danger su ruman a fayesé Sí, awe. korekto, korekto. Konsecuentemente ora e si no por awe, pero um, diferente otro ku nos a aserká, niun no ke bin dilanti kamera. Anto tur tin nan rasonnan personal pa kina no ta bin dilanti kamera. Paso ya, e pais ta chikí, nos tin un keda kome. Ya. Asina Ami, kos ta bai na Kòrsou. ami no ta bisa nada mas. Mientras tanto nos ta keda hasi kosnan aki, nos no ta bai un kaminda. Dikon? Pasobra nos ta tira piedra skonde e man. Anto pusha Javier òf Netty pa bringa e bataya pa nan. Anto nos no ta hasiel mas despensa. Den niun sentido di palabra tampoko mi ke pone enfatikamente ku nos no ta hasiel mas. Nos kisas a kaya den diferente bia. Pero awor aki sí, nos ke ta pone un liña duidelijk, nos no ta haciele mas ni pa brondla, ni pa politiconan. Ke ni awe ku bo ta den e ring, e ring ta comiendo sla, ku bo ta haña ku nos ta critico riba bo. Anto ora ku bo ta pafó di e ring, ku bo ta haña ku bo mester usa nos pa yuda hasi bo kousa, Kòrda, pasobra nos no ta bai hasiel mas. Nos no ta bai hasiel mas. Awor ku no tin elekshon, pues ta masha dushi mes, no? Ora elekshon ta bai bini, ta mi ta spera ku ta aki kuater aña i ku no ta pronto. Nos kere te kinanan, ey, awe mañana konfirmashon kaba ku dia 29 nan ta warda nos ayá na Dijksministraat próksimamente. Ora bo ta ei, Nati? Tin un Sigur, sorpresa pa sigur. bo, Nati. Un Sigur, sorpresa pa bo. sigur. Dia 29? Si, 29 di oktober, si. Ah, di oktober. Pero nos tin ku bai um, reunion di Tweede Kamer tambe, toch? Si, nos ta wardando e fecha djesei. Nos ta wardando fecha, fecha djesei, dus no, einan tambe nos lo ta presente. Reunion di um, Tweede Kamer, kaminda nan bai atendé e lei di koho. Pasobra um, tin un diferensia, no, Javier? Nos ta nos mes bas i nos no ta dependé di niun hende. Dus Correcto. nos por hasi e kosnan na e manera ku nos ke, e momento ku nos ke. Nos ke, sí, correcto. Hey, laga nos loke te kinanan, shonan tur, uh, danki di a sigui nos. Korda, mi pleidooi di semper pa finalisá kuné entrevista ku uh, dot com slash 13 i nan bo ta sostené nos. E lokual ku nos hasi pa bo aki, nos ta hasiel di nos mes, nos ta hasiel di nos mes forsa. Mientras tanto ku nos por hasi asina, nos por keda krítiko, nos por keda mustra den riba tur lokual ku ta bin dilanti ku ta bon òf ku no ta bon, pero p'esei nos ta pidi abo sostené nos. Kinan bo ta mira el e entrevista ku anto bo ta klik e ora ei riba krese, anto einan bo ta sigui bai klik pa kontribuí, einan bo ta hasi bo donashon. Manera bo por yega einan gewoon pone 500 asina aki. Bai next, bo ta kohe bo telefòn, bo ta scan e banko ku bo tin. Anto bo ta pasele pa nos. Trankil, no wòrdu bo kabes. Nos si ta usele bon pa bo. Te men di, hasi bo donashon na nos. Hendenan ku awe di dia kuantu? Awe ta 28. Ai, si tur hende a kobra kaba. Ai, si, tur men ishi ta kòrtá. Si, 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 si. Tur men ishi ta kòrtá kaba ke men di. Anto kòrda ku seka nos, nos ta kontribuí ku e ka di gobièrnu digital. Nos ta kontribuí kuné digital. Kada kuartal, awe maña yama, awe maña app di monte. Awe monte app i bisa mi kual nos yega kuartal, konsekuentemente mi ta kumanda tur kos p'e pa e por bolbe sera e kuartal aki. Pasobra akinan si no ta hasi wega, no? Nos ta hasi No. kosnan manera debe ser, pasobra nos no ke haña nos den ningun problema. Entonces akinanan si nos no ta hasi wega ku e kosnan, ta entregá e kosnan na tempu, ta paga e kosnan na tempu. Tur lokual ku tabata tin atrasá a wòrdu ingehaald, tur lokual ku lo tin ku bai pasa, ta pasa tambe korektamente. Pasobra nos ta gewoon atento riba e kosnan i transparente i duidelijk pa asina nos no mester krea ningun disputa pa No nos bo ta mes esaki nan na bo kas. komo entrevista ku Sí, Esei ta bo ta na bèrdat. bo kas. Sí. Anto papiando no e kos ta un bon voorbeeld no. Pasobra e parti di e kuenti kajera ke esei nan a skucha un par di kos mi ta bisa e eshonan ta ki ora ki dia nos ta emansipá i bai dilanti no. No yu no ta bai belastingdienst aki na Hulanda bai paga nada no. E giro ya ta pasa e kos online bèrdat ya. Awor bo sa ku te asta mi ta tin e karta un kaminda riba riba bureau aki nanan por ehempel pagamento di kas maña un karta den siman ei ku esaki Ta bira mi ultimo accept giro a te iglesia ki tin scribi aki riba nan. Let op. De accept giro verdwijnt. Bo comprende? Esaki ta bira mi ultimo WhatsApp giro pa loke ta trata pagamento di cas, paso e ta bira via bo mail, bo ta haña bo WhatsApp giro via mail, enton inana bo ta paga bo cas fin di luna. Ke men masha masha trankil mes, e kos ta bay kana completamente digital. Un saludo Ya. pa Tanchi, ami no sa ta ken ta Tanchi, pero un saludo pa Tanchi ta Amerigo do DD, no? No ta mi di, no? Eh, un saludo pa Tanchi, kisas Tanchi, ya, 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 por tin un solushon ta kon por bai paga e kos mas mihó, no? Tanchi, ta ken ta Tanchi? Ami no sa, ta Amerigo di. Escucha, mi Ta mi escucha di. Amerigo, net thuis a yega ora Amerigo, Amerigo tabata Amerigo papia. di ta Tanchi mes a traha e raport di e sobrino. Ah, Ami ah, e no pidi, ma sa. tende un cosa asina, si, Tanchi, un Tanchi traha un raport di un sobrina. Si. Tabata, si. Ya, Si. ya, ya, ya. Tanchi, bo sa, e ta pone mi kòrda riba era auténtiko, un Tanchi tabata muchu dik. Ay, e konan ta leuk tin bia si. Eh, bo ta hari. Pero ya, esaki tabata ta e parti di reunion di dia 28 di september 2021 en cuanto e situacion di carera y belasting ontvanger. Bueno, laga nos cambia e mesora, enton pa nos sera asina ke ora ei despues di reunion di parlamento di awe. Den un ambiente m'a topa cu mi chick Ora m'a kere nos dos t'ey pasa great Su mama t'ey, su tata t'ey, su wela t'ey, e tio t'ey Ata tanchi bisti un jeans perta Musica dale y tanchi a bula t'ey Tanchi na blur, tanchi na blur Ora m'a kere ke problema termina Ay pero tanchi ku su barrica grandi Y baina e ora ella su cartón Era slip, cay ki desgracia Y e cartón di dje a kibra na su Oh, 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 oh. E cos ey Duro pa Amerigo today awe. Tanchi! Ay harimento a cuminsa den lugar Ay, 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 ay. Banda aki rato The Shining Light ei present. Nan kombersa ku nan. Ay, sí, Yo. sí, tanchi pa tin pa.